Taamid ja poistel, kui teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level või iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Ragnar. Tšau! Allan! Jou! Ja Sander! Jou, jou, jou! Te kuulete, vaatate saadet numbriga 341, kuna Ragnar jäi hiljaks. Sitaks hiljaks. Jälle. Siis me alustame kohe kommentaaridest. Meile saadeti tegelikult juba eelmisel korral meil, aga see ei jõudnud saatesse. Saateks oli taas kord Andres ja kiri ütles järgmist. Tere level! Kuulan jahteid muidu läbi Spotify ja põnevamad kohad vaatan ka YouTube'is järgi, mis kõrve jäävad. Selle võid sa nüüd YouTube'i vaadata, me lehvitame. Ette rutates pean ütlema, et esimeste saadete järjekorraga on mingi segadus seal Spotify's, aga küll ma need saated ka kuidagi kätte saan. Kusuris jah, mingid saated on isegi Spotify's puudu vist, sest ma ei viitsinud ühel hetkel SoundCloudi üle ujutada. Sest ma panin vahepeal nagu kõik need vanad episoodid ka sinna, aga siis sain aru, et need lähevad kõik feed otse. Mm-hmm. Võin kuskile sinna ankrusse need üles laadida, seal saab nagu minemiku ajastada need. Sest esimesed saateb on isegi nagu numbriga. Ju. Osad on kuskil seal leveli veebis ainult alla laetavad ja kuulatavad. Ja. Mõned üksikud. Pole paha. Igades, Ragnari küsimuse peale, mida ma selle PS all mõtlesin, siis jah, kellelegi sa lubasid saata igasugustesse aukudesse, kui ta veel midagi ütleb, kellegi vabandust. Kahjuks otsustas too kodanik vait jääda. Ja eks neid hetki ole veel olnud, igades meeldib sa suhtumine. No otsis. Ma mäleta, see oli kriitik ilmselt, kelle sa vist... Ma arvan, et neid on inimesem palju, keda Ragnar on igale poole saata. Ota, meil on ju see, kes Ragnarile puid alla pani, oli ju... Tiit Hepa, tema ma saatsin küll pärsia. Ma ei olnud välja seda niimoodi nagu praegu. Me... Läbi lille. Nüüd sa ütlesid ei, meil on see tõestus, sa saatsid ta konkreetselt sinna samasse kohta. Tiit, kui sa kunagi sellest aru ei saanud, siis siin on väike korrektuur. Eks siis kokkuvõttes Tiit ja kriitik? Võib-olla. Okay. Vähemalt need, mis esimesena päeval olevad. Mm-hmm. Peab hakkama mingi logi pidama lihtsalt. Mm-hmm. Sten, kus on Patreon või mõni muu selline keskkond, kus saaks teie tegemisi toetada peale YouTube'i ja näha alla nii erinevaid sokkikollektsioone, mis oli teil kunagi teemaks? Niko jah, näed, mõnel on ikkagi meeles. Jah, sokki teema. Mm-hmm. Sul on sokki OnlyFansi või? Ma ei viitsi OnlyFansi teha, ma võin Discordi hakata enda sokki. Te sokki TikTok, pane mingi mõtet laulud sinna taustale liiguta sokke, saad miljoneid, ma ei tea. TikTok töötab niimoodi vist, mm-hmm. Ilmselt küll, ma ei ole kunagi mm-hmm. TikToki kasutanud. Pane sokki tase enda kasuta nimeks. Sokki tase. Sa tahtsid teada, mis tase join. No, need on sokki tase. Sokki tase. Sokki tase. Sokki täiega. Sõnaga, saadke meie aadressile, mis meil eksisteerib, mm-hmm. alla neile sokke. Põhimõtteliselt ma võin igaks juhuks õhku visata küsimuse kõikidele nendele join inimestele, et kas teile sobiks Patreon paremini. Ma ei hakka mingid lubadusi tegema, lihtsalt sonteerin pinda praegu. Mm-hmm. Igatahes. Veel mainiks ära, et YouTube'is olete Allani kuidagi ära peitnud nende mikrofonide taha, äkki annab sellega ka midagi ette võtta. Täna ma olen nähtaval. Nii, kuidas juhtub? No, võiks ja. Olla, jah. Ütleme nii, et me töötame sellega, mis meil on antud. Ma olen häbelik pois. Ja. Ta on peidus olla. aga nüüd... Wow. Aga nüüd siis kauaadatud mängu juurde Far Cry 6 vaatasin Stenni ja Andre video ära ja ka mõned teised ja kudagi ei tõuse käsi seda mängu ostma. Siin kohal vabandan juba ette Far Cry ja Ubisofti fännidees, seal ei ole ju midagi uut. Ainult uus kaart, mis on nii meeletult suur. Üle jäänud ju kõik kopipaste. Võta enemi checkpoint üle ja ürita mingi nii nimetatud diktaator kukutada. Ja lisaks pean mainima, et graafilise poole pealt oleks võinud ikka väheke parem olla. Võib on jäänud ekslik mulje videotest, kuid ei taha seda väga uskuda. Ütleme nii, et ei ole jäänud ekslik mulje. Ei ole, just nimelt. Selles suhtes, et ta näeb veidi parem välja kui Far Cry 3. Aga ainult veidi. Aga veidi, jah. Yeah. Tunnistan ausalt ootasin seda mängu pikalt ja lootsin, et äkki tuleb midagi head. Äkki nad suudavad üllatada. Aga jah, kukkus nii välja nagu kukkus. Pigem toksin edasi mõnda vanemat mängu ja säästan raha ja ootan, millal tulevad soodukud ja võib-olla siis ostan ja proovin ka enda nahal ära selle uue vana Far Cry. Aga teil ikka edu ja jätkake samas vaimus. Anks või pigem jääme siis selle Andrese juurde. Tundub, et seda teil lihtsam hääldada. Aitäh, jah, aitäh. Andrest on tunduvalt lihtsam hääldada. Mm-hmm. See on tõesti õige. Aitäh kirja eest. Aga aitäh kirja eest, jah. E-mailid on alati, jah. Mm-hmm.
Ja teine kommentaari valang, oota tegelikult Discordidega, tuli meelde, ma panin siia paar pinni. Liigume siis Discordi juurde kiirelt. Vaatame, kus meil siin. Võtame Heiki kommentaari. Ubi mänge tuleb tarbida mõistlikult, mitte iga ühte minna, aga ma arvan, on endiselt inimesi, kes mängivad neid kõiki ning ei suuda järgmist ära oodata. Need inimesed on haiged. Ei, see ei ole haigus, vaid see on fännlus. Ei, see on sõltuvus. Sest sa oled vaata nagu sõltuvuses sellest, et sa saad kogu aeg seda sama asja teha. Kusjuures täna enne nagu heroin. Enne saadet ma vaatasin palju mul Ubisofti mänge on ja kurat üllatuseks on neid päris palju mul. Jah, suht piinlik. No aga nii kogu, kui sa ainult ostad neid ja ei mängi, see on ju kõik okei, see on asjast ju. Ei, see, see on toetad rahaga, see on juba tegelikult. Ei, see on just see, et kui ma mängiks... Ostad nagu narkootikumega niimoodi, aga ei tarbi. Sahtlisse ostad, ostad neid. See on toetamine. Ja lihtsam on Ubisoft Connecti kasutada, et sa ostad see 14 euro eest selle ära, nagu mina mängid Far Cry 6 ja vaatad, paned selle kinni, mäng sa jääb sulle sinna. Selles suhtes ma arvan, et Ubisoft võiks selle Game Passiga kuidagi ühendada, sest... Kõigi viitsi Connecti kasutada. Ei viitsi küll, jah. Ei, üleüldse selles suhtes Xboxil sa ei saa vaata seda teenust kasutada, et see on käinud PC nagu see, et minu mõelest võiks see igal platformil, kui Ubi mängud on, et siis nagu küta. Ma arvan, et nad tahavad endiselt promodama seda. Mis ta kunagi oli Uplay või? Jep. Nagu näha, see on hästi õnnestunud siiamaani. Räigult. Oi, jah. Heiki kirjutab edasi. Assassin's Creed'i seerest oli ainult Valhalla miski see, mis ei klikkinud, kuigi meeldivad kõik eelnevad põhiliini AC-ed ja ka viikingi teema, aga mänge ei hakanud tööle. Aga sinu arvamus on sinu arvamus, ei ole kellegi asja sõimata, ma arvan sama enamuste sinu armastatud mängude ja Nintendo kohta. Rest. Ei ole rest. Jah. Ma vaatsin hirti kratti uuesti, mul jäi nagu see rest ei meeldi. Rest! Mikki kirjutas, siin kohal küsiks soovitust, kui pole ei Assassin's Creed ega Far Cry seeriat mänginud, siis kas võtta esmaseks A, see, mis on kõige parema arvustusega, B, või mõned episoodi story põhised ning peaks mängima mõnda osa järjest. Far Cry puhul mängid kolme ja Blood Dragonit. Ja Assassin's Creed'i puhul mõtaks see Ezio Collection ja Black Flag. Jep. Yeah. Ja siis põhimõtteliselt võid Origins mängida. Origins tegelikult on ka okei. M-kumb. Pigem Origin, ma arvan. No, üks neist kolmest nagu uue ajastu asjades võiks nagu ära proovida. Ma ütleks siin kohal, et Odus ja Origins on isegi kohati paremad, kui on Valhalla. Minu mõelest. Vähemalt see on nagu tegevust. Raske tund. Öelda, nad olid nii ühesugused. Okei, okay, lihtsalt Valhalla ei ajanud mind ropendama. Et jah, selles mõttes Valhalla on minu ajaks parem kõdes. Aga Origin tegelikult on tagant järgi kõige parema mulje, et nüüd uutest Assassin's Creed mängimist. Sest oli ainukene uus. Aga sa peaksid Odyssey ja Origini vahel valima? No siis ma võtaks Origins. Damn right. Egiptus ikkagi. Mulle kreeksa... Sa saad lasta selle püramiidi pealt persekat alla. Jah, see on tuus. Mis sa Valhallas teha saad? Sõita mingi... Õlut juua. No, jah, okay. Ja. Siiski me oleme pubikultuuriga rahvas, nii et Me oleme full alko nation, sest kõik meie reality showd on ka sellest, kuidas inimesed joovad alkot. Just. Sest muidu ei saa reality teha. Lihtsalt ei tööta. Liigume väikselt Discordist edasi õhtulehte, kus kõige mahlasemad kommentarid alati aset leiavad. Kõige kvaliteetsemad ja mahlasemad. Kõige kvaliteetsemad ja mahlasemad. Alustame ülevalt. Soovitusi. Muidu GTA Trilogy Remaster peaks novembris tulema seega. Kui need väga head välja näevad, siis võibolla hoopis see komplekt oleks parim valik, mida soovitada selle aasta lõpuks. Muidugi ka Alan Wake Remastered neile, kes ei ole seda varem mänginud, väga hea mäng. Selle viimase väiteks saab väga, väga kinnustada. GTA Trilogy kirjutati, et tuleb see täis hinnaga ja klassik, nagu see normaalne kontrollskeem nagu uutes mängudes on. Mis see vana siis oli? Või mis see ebanormaalne oli? Sit. Okay. Yeah. Gamer kirjutas, Far Cry 6 on nii nõrk minu arust, et seda küll ei soovitaks. Pigem soovitaks Forza Horizon 5 või kui peab tingimata shooter olema, siis Halo Infinite. See on hea valik. No võt, ei ole... Ota Infinite on väljas juba. Beta oli vahepeal. Beta oli. Siis loodame, et ta ikkagi kogemuste peal ja Forza 5 nüüd tuleb 5. novembril. Jah.
aga sealt saad, noh, see on lihtsalt sama, mis enne. Avalik beta nagu PC peal ka või ainult mingi. Ei, see oli see, et kui sa täitsid vormi ära, et sa sooviks betat tarbida, siis... Täitsid vormeli ära. Okei. Okay. Vormeli ära. Mm-hmm. Et isiku andmeid kuskil avalikust, just mängida mängu. Et mitte, et sa ei teeks seda kogu aeg. Jah, ja, täpselt. Mm-hmm. RS kirjutas, keegi võiks selle teise taseme kinni panna. No. Paneme tänasest. Ma lugesin seda kommentaari ja kui vaadata seda upvote ja downvote seal, siis õhtulehega niimoodi, et kui sa vajutad plussi peale, siis sa ei saa seda ära võtta. Ja ma olen RS-i poolt. Mul läks näp sinna pihta. Ma... Nüüd enam ei saa jah, vastu vajada. Sõnaga, ma tahaks öelda, et ma tulin RS-i poolt seda kinni panema siin. Vaatame, kui see Ja spikker. Ma panin spikri, ma leidsin ülesse, see on hea. Lõpuks ometi võttis mingi 10 saada. Kule okay, nagu aga... parem hilja kui mitte kunagi. Just, TS vastas RS-ile, sul midagi targemat ei ole teha kui siin kirjutada. Mm-hmm. See on tore, et keegi võitleb meie on, nimel. Ei, see on aus küsimus. See on ka aus küsimus, jah. Tõsi ta on. Mul on väga meeldivad kommentaariumides need küsimused, kus inimesed pöörduvad teiste juurde, et miks sa keset päeva oled kommentaariumis ja siin oled. Mm-hmm. Samal ajal sa ise oled ka seal. Yeah. Meil on demokraatlik vabariik. Mm-hmm. Sattud sõbraga sitasöömisvõistlusel kokku ja küsid, mida sa teed siin nagu? Tõmme normaalseks. Mm-hmm. Lähme tagasi korraks. Nii. Sitasöömisvõistlus. Yeah. See on asi, mille peale sa nagu kohe tulid või see lihtsalt on kuskilt juba pärit mingi asi? Stenil on see kogemus olema siin. Ah, kui ma nägin alla neid sita seemisvõistlusel. Oh. Ja, see oli šokolad kõigest. Ja, Teet kirjutas, ei viitsi seda video mõga vaatama hakata, aga ise mängisin beta-versiooni PS5 peale kõik tundus super. Paljud on öelnud ka YouTube'is, et Battlefield on tagasi. Minul mingit hakkimistega FPS-i langust küll polnud näha. Väga ilus graafik oli ka va hoonetes sees. Ah, vabandust, välja arvatud siis tõenäoliselt. Kuigi siin on uus lause, sest on suur täega. Välja arvatud hoonetes sees. Hoonetes sees oli siis kole graafik. Selle kohta ma ütlen, et ilu on vaataja silmades. Mm-hmm. Jah, Teet. Ma ei tea, õues ongi ilusam, no. Mingi õue. Äkki ta lihtsalt veel toas passis. Õues on kõrval ja ilusam. Ilus sügisine ilm on praegu. Võt siis. Need olid kommentaarid sel nädalal. Jätke need igale poole. Facebooki, Discordi, YouTube'i ja podcast at level1.ee. Ja õhtulehte ka muidugi. Just. Iga taes õhtulehte. Kui te tahate kvaliteeti, siis õhtulehte. Kui te tahate, et me reaalselt lõpetaks, siis 5 nädalat vähemalt järjest tuleb jätta kommentaare. Vähemalt 200 000 laiki, siis me paneme, sietame ühe saate vahel. milline võit. Patronis peaks see kuu, see revenue ka mingi 50 000 olema, siis on, see on piiri tõmmata. Okay. Kui te suubite meile 50 000, siis me paneme... Mm-hmm. Kinkige meile neid NFT Greeni aksjeid. Ei, jumala just ei. NFT-sid. Lihtsalt toge asju. Lihtsalt antke. Come on. Süüa NFT-si. Ei, meil on vaja Switch OLED-i. Mm-hmm. See on väga ilus ekraani. Mm-hmm. Siis meil on vaja PlayStation 5-i. Mm-hmm. Siis kõigil veel ei ole. Ja siis süüa. Ja sokke. Söökeli kolmas. Ma võin olla kõrredi söömata peas, et saab mängida. Best on switch ja mängu. Ja OLED switch, mitte mingi OLED switch. Ma võin olla söömata ja palja jalu. Tühja kõuga palja jalu OLED switch. Mängid kõrredi overcooked, et kõrredi enda nälga kustutada. Vaatad neid burgeri pilte. Täpselt. Täitev. Aga räägime mängudest. Kas me alustame sellest sellest kõige olulisemast? Sellest valulikust punktist. Eesti uus mäng Aeon Must Die on nüüd väljas. Meie Allaniga oleme seda natuke mänginud. Enne tuleb vist mainida kiirelt, et muidugi kaasnevad sellega skandaalid. Seda on nagu... Meie aga ilmselt mitte, sest meie ei ole skandaali inimesed. Meie ei ole skandaalsed. Jah. Aga saad... Mis see propelleri laul oli?
Volkonski laulis Skandaal. Ei tea. Elu on Skandaal. Igatahes, jah, Skandaal. Mäng ise on, tähendab, mängu loomisprotsess oli skandaalne. Mängu loomisprotsess on skandaalne ja osad arendajad tulid seal poole pealt ära, seal on suured tülid, suured rahad saamata ja lepingud katkised ja mida iganes veel. Igate pidi katki. Jah, väidetavalt juhtus palju halbu asju ja seda nagu kistakse iga natukese aja tagant uuesti jälle nagu esile. Mingi päev enne mängu ilmumist oli ka see teema, nagu need Mission Gamesi tüübid tegid jälle mingi statementi. Ja siis küsiti, nagu meedia küsis siis veel nagu selle, noh, et nagu nende väitsid, et seda investigationit, et mingi tuurimist ei ole olnud, mis Focus Home lubas teha. Focus Home väitis, et mingi välismaine firma ja mingi Eesti firma ja siis veel Ikta poolt oli ka. Ja siis Games Industry vist oli see, kes küsis, et Ikta Estonia käest, et noh, oli või? Siis Eesti Ikta ütles, et ei, me jätsime pooleli. Ah. Et me nagu ei usu sellest, et on vaja, ma ei tea, mingid asju lahendada. Et pigem toetame arendajaid, kes seda vajavad. Vau, wow, mis retoorika. Okay. Oot, ma otsin selle kuridi... Mis siit peaks siis võtma, et nad on hästi sõbralikud? Ei, nad ükskõik, mis hinnaga, ükskõik, kui mitme laiba üle peab minema, toetame Eesti mängutööstust vahet pole, mis seal telgitagustes nagu toimub. Uga, ei, see, et põhimõtteliselt, et selles oli mingi spetsiifiline see, oota, ma otsin selle üles. See on ka natukene keeruline. Nii, ühesõnaga, ma loen selle inglis keeles ette. While the ICTA promotes ethics within our industry, we do not conduct investigations into legal disputes among companies and or developers, as there are professional and government entities better suited for such tasks. While we always admire how our local chapters and SIGs, ma ei tea, mis on, go above and beyond for their constituents, we advised ICTA Estonia to focus their support on the developers affected instead of acting as an investigative party. ICTA Estonia thus stopped asking for evidence and turned to assisting the local developers by providing knowledge, career resources, community and advocacy efforts. Oota, ühe sõnaga, et nagu nad nagu said aru, et midagi läks venta, et aga siis nagu anname lihtsalt teile juriidilist nõu, et kuidas oma uus töökoht leida. Jah, aga väidetavalt nagu selle Mission Gamesi statementi kohaselt, mis nagu tuli peale seda, et nagu nendega ei kontakteerunud keegi. Tegelikult kui aus olla, siis ma väga tahaks, et kui isegi mõni arendaja või kui mõni kuulajatest teab neid arendaja, siis nad võiks meile kirjutada. Tahaks päris nagu ausalt teada, mis tegelikult. Tulge saatesse. Lägime puhtalt kõik välja, mis tegelikult toimub. Debatt, ja. Suur debatt. Ja. Sest meediaartiklid ja need on, nagu me teame, on ka siuksed, et kohati mingi teisemät otsast vaatavad need. Ootake siis, Mishura väitis, et ICTA ei viinud seda nagu lõpuni. No seda nüüd väitis ICTA ise ka, et nad ei viinud lõpuni. Samal ajal nad ütlesid, et nemad polegi tegelikult positsioonis, et seda teha. Et selleks on paremad. Jah, aga lihtsalt fookus omavata ei jälgu ütles, et... Ma eeldan, et viidati siis nagu sellele, mis ta nüüd on see... Kuradi tööliste, kes eest seistakse. See tööinspektsioon mõtled? Jah, tööinspektsioon, et võibolla... No siis mõttes küll, jah. Et võibolla siis see peaks tegema. No nii, vahepeal toredad helid ka. See oli see kardina tagune, millest me räägime. Me tegin enda investigationit seal praegu. Mis sa teada said? Sain teada, et... Kardini on tees. Jah, raudne kardin. Just, raudne eesriie. Teemad läksid tõsiseks, nüüd on kardin ees, nüüd saab rääkida asjast. Ühesõnaga, situatsioon on keeruline, masendav, aga... Mäng. Räägime natuke sellest mängust, ja. Mis siis Limestone Gamesi poolt ja Focus Home Interactive poolt lõpuks välja lasti. Focus Home vist muutis nime äkki, või? Kas ma mäletan, ma lasti seda? Muutis. Ma ei tea, ei minu mõttu... Lihtsalt Focus Entertainment on nüüd, jah. Väga suur nime muutus, jah. No Focus. Igade Seian Mastai on, mis ta on siis, üksik mängijale suunatud kaklusmäng. Jah, ta üritab seda olla. Isiklikult ma leian, et see mäng on juba eos, on kuidagi
ma ei tea nüüd, kas see on arendusprotsessis ongi see, nagu veidi aia taha läinud, aga seal disaini valikute mõttes on nagu nii palju siukest valet või no, mitte otseselt valet, aga mis ei sobi nagu hästi kaklusmängu. Mm-hmm. Alustades sellest, et sul on dialoogid seal, mis nagu võtavad selle kaklusmängu tempo totaalselt maha minu jaoks. Ja siis üleüldine karakteri liikumine on ka ikka nii kuramuse puine. Mm-hmm. Plus see, et sul on tutorialid, aga need ei ole nagu nii-öelda implementeeritud siis loo missioonidesse sisse, ehk siis ta ei näita sul kuskil üleval seda, et kuidas midagi teha, vaid sa pead enne igat missiooni minema põhimõtteliselt või enne üldse mängu alustamist pead minema tutorialisse tegema asjad selgeks ja siis minema uuesti mängu tagasi. Sest tegelikult me oleme vist rääkinud ka mingi tutorialitest aega ajalt siin saates ja toonud näiteks, et sa ei pea tegema seda nagu nii-öelda banaalselt, mm-hmm. et sa ei pea igakord ala mingi tulistamismängu puhul võib-olla seletama, kuidas tulistada ja granaati visata ja joosta ja kõndida. Aga kui sa esitled mängijatele niivõrd palju uusi ja ebatavalisi ideid, nagu Aeon Must Die on. Just eriti see elude süsteem. Jah, siis sa ei saa endale lubada seda, et sa viskad need kuredi äärmiselt olulised infokilnud kuskile kõrvale, mm-hmm. kus neid saab nagu väga lihtsalt teirata. Ja ühtlesi nagu nad eksivad ka veid selle show not telli vastu, et seal on ikkagi päris palju, sa pead nagu lugema seda. Mm-hmm. Kuigi noh, sa saad läbi arvutada ka, aga ikkagi, ma ei tea, seda saaks tunduvalt paremini rakendada. Ei, seda küll. Selles suhtes oligi see, et kui ma nüüd eile, ehk siis päev enne saates alvestust selle mängimisega alustasin, siis ma olin nagu, okei, ma ei ole nagu selles suhtes mingi kaklusmängude prof või midagi, aga mulle meeldib neid aegalt ikkagi mängida, plus siis mis iganes need beat'em upid ja nii edasi. Mm-hmm. Ja see nagu mäng ideeliselt tundus esialgu üli lahe ja kui ma seda hakkasin mängima, siis mul oli küll nagu esialgu oli veidi siuke pettumus, et mis asi see on, et miks nagu tehakse nagu elementaarsed asju keeruliseks. Ja et see, et ma pean kuugi spetsiaalselt minema nüüd tutorialisse selleks, et aru saada, kuidas minu elude süsteem toimib. Mm-hmm. Sest seal antud hetkel ongi tehtud see, et sul on kaks eluriba nii-öelda, mis siis liiguvad vastavalt sellele, mis lööke sa teed, siis liiguvad kas paremale või vasakule. No põhimõtteliselt tegelikult sul on üks eluriba. Või noh, üks eluriba. Ja, mis on nagu keskelt pooleks jäävatud. Just, mis siis nagu liigub paremalt vasakule. Ja sa pead seda põhimõtteliselt kogu aeg hoidma niimoodi, et ta ei läheks ühele poole täitsa põhja, mm-hmm. sest siis sa oled one hit ja saad surma. Mm-hmm. Et see oli esimese bossi võitluse ajal oli see minu jaoks siuke, ma kirjutasin Stenile, küsisin, et nagu päriselt mis asi see on, nagu ma ei saanud mitte midagi aru selles suhtes ja kuskil ei olnud nagu seda ka, et mine tutoriali vaata seda. Mis see nagu ongi siis niimoodi üles ehitatud, et sa lähed mängu flowst välja tagasi ja menusse ja siis saad mingi, ma ei tea, dokumentatsioon ja... See ei ole isegi sellepärast, et sa peaksid mingid kõreti, noh, et sa ei saa aru, et sa lähed tutorial lugema, aga nagu kogu see mängu flow ongi selline, et sa teed mingi kakluse paar tükki ära, siis sa oled tagasi menüüs, saad enda kõreti asju upgradeida või muid nagu mingis kõreti story missioone valita ja siis... Lähed jälle kaklema ja siis on mingid katsiinid, nii-öelda katsiinid ja siis jälle mingi kõrdi menüü. Kus sa lihtsalt lugema ja, siis, ja okay. isegi valik vastuse variantid on seal. Konstantselt on laadimisekraanid ja nagu see nagu ilgelt igavaks muutub hästi kiiresti. Ei tunneta seda entusiasmi, mida jääles ka. No. Ta näeb juhkalt uus välja. Ja, et animatsioonid on ägedad, aga nagu see mängi ole üldse minu jaoks. Mhm. Ei, ma ütlen, et selles suhtes, et mulle väga meeldivad siuksed nagu beat'em up stiilis mängud, sest ta tegelikult nagu veits taotleb beat'em up'i. Kui ta oleks beat'em up, siis ta oleks tunduvalt lõbusam. Just, aga ta ei ole seda. Ta kui ongi ta oleks, nagu... Ta peaks olema kiirem ja selline lustakam, aga ta ongi nagu lihtsalt selline hästi aeglane kaklusmäng. Just, isegi tegelase liikumine on väga puine kohati. Et ma ei tea, kas see on taotuslik, et kas see peab nii olema... Aga samas see nagu kuskil loo osas ei tule ka välja. Noh, loo osa põhimõtteliselt ongi see, et sinu keha on üle võtnud Aeon. Mingi teemon. Mingi teemonite kuningas, mis iganest on.
jah , ja siis sa põhimõtteliselt lihtsalt hakkadki , tapad kõigepealt oma venna vist ära . ma ei , midagi , mingi sihuke enda liigikaaslane . jah , enda liigikaaslase ja siis hakkad jahtima mingit printsessi või . Ilgelt raske on nagu sinna investeerida , sellepärast et iga viimne kui üks tegelane , välja arvatud sinu kuradi maa , see paik , on nagu totaalsed persevestid ja sinul nagu sellel Aeoni nii-öelda hostil , see Starspawn , sellel ei ole nagu mingit siukest agendat või nagu mingit asja , ta lihtsalt on seal , et Aeon saaks ta seal kuradi kõhus olla ja siis pidevalt möliseda , kui kui paske elu kõik on . just , ja kui siit sina oled . jah , ja nagu see on nagu algusest peale nii negatiivne ja see on , ta räägib nii palju ja see muutub igavaks . ma ütlen , et ta räägib palju , aga ta ei ütle mitte midagi . just , et see tekst nagu on , tohutult palju teksti on , aga see ei kanna mitte midagi nagu looliselt ja olulisuselt ei kanna mitte midagi edasi . pluss ongi see , et see täiega tõmbab selle kaklusmängu fiili maha sealt , et seal ongi see , et sul nagu hakkab cutscene , siis ta läheb veidi nagu mänguks üle , aga sellele mängule eelnevalt , kaklusele eelnevalt eelneb ka dialoog , mis on ilgelt tüütu ja peale siis kaklust on ka veel mingi täiesti suvaline mõttetu dialoog ja siis on laadimisaken jälle . Aga see ei ole nagu animeeritud dialoog , see on lihtsalt sa pead veel klõpsima seal ka seda nuppu , et see nagu edasi läheks , et see ei ole nagu sul on nagu mingi nurgas on mingi tegelase ikoon , need on kõik mustvalged ja siis mingi see on laadimise aja akna sees ja see seletab ära , mis vastasega sul on tegu . Ei , ma ei mõtle seda siis , kui vaata Aeon räägib , vaata sul on nurgas , vaata on see kuradi pisike ikoon on ju , ta räägib , siis aeg-ajalt see vahetub , siis alguses ma olin ilgelt seganduses , et kas see nagu nüüd mu pea ja kõht suhtleb omavahel , aga siis tuli välja , et ei , ta lihtsalt vahetas mingit pilti miskipärast . ja nagu sellest on raske aru saada ja see on nagu nii palju kuradi veidraid otsuseid ja see kuradi fucking font või typeface , mida nad kasutavad , sellest on ka kuradi keeruline aru saada , et sa pead nagu keskenduma lugedes , et aru saada , mida tegelikult öeldakse . Kõige naljakam oligi see , et Switchi peal mängides ma algul ei pannud üldse tähelegi , et vaata all musta riba peal on sul vastuse valikvariandid , mis muidugi ei muuda mitte midagi , need on lihtsalt seal . aga see oligi see , et ma lihtsalt vahepeal nagu klõpsin , vaatan , loen , mis see on , klõpsin edasi , siis vaatan , siin on mingid vastusevariandid ka veel , mida ma saan vastata . et see oli sihuke hästi nagu veider ja et ma ütlengi , et selles suhtes visuaalselt väga-väga ilus mäng , et disaineritele nagu tubli 5+ , et on väga hästi tehtud . no arendajate koha pealt ma ei oska nüüd hinnata , et iseenesest nagu mäng jookseb hästi . Lihtsalt seal ongi pigem mängu disaini küsimustes on nagu suurem küsimärk , sest noh , ikkagi arendajad üldiselt kirjutavad koodi ja mängude jaoks on disainerid on ikka nagu eraldi et jah , selles suhtes , et ta võiks olla väga palju parem mäng . aga kui palju te siin näete nagu siis seda , et kogu see skandaal , palju see nagu võis mõjutada no ma arvan , et midagi ikka . ma arvan , et midagi ikka , jah . sest seal minu meelest Steamis peaks olema miks praegu . ja seal on nagu päris palju nagu selliseid negatiivseid arvustusi . eestlaste pais praegu . ja. See on nagu ikka sihuke rahvusvaheline . kas te seda Mishura Gamesi mängu , seda gameplay'd nägite ? mitte gameplay'd , videot . väga-väga sarnane nägi välja . nojah , sest aga mis on ka loogiline , sest nad ise põhjendasid ka , et me oleme samad tüübid , kes tegid ja meil on üllatus-üllatus samad lähenemised . jah , kogu see kontseptsioon või kogu see Aeon Must Die kontseptsioon on ju ikkagi nii-öelda Aleksei sulest ju . ja need see kuradi kaklusmängude taust on ju , see kumab ikka väga korralikult läbi . Aga ma ütlen , et selles suhtes , et kui seal disainivalikud oleks teisemad olnud , siis oleks see väga kõva kaklusmäng olnud , et ma ütlengi , et see mingi sihuke ebaoluline võib-olla dialoogide pidamine , see nagu tõmbab seda tempot alla , pluss ongi see , et see nagu kuidagi ta ei ole nagu terviklik mäng kohati , et ta nagu on lihtsalt sihuke ta tundub hästi liigendatud ja ta ongi sihuke nagu liigendatud teos on , et sul on mingid head mõtted on nagu lihtsalt kuidagi üksteise otsa lükatud ja siis on mäng välja antud . paar sellist mehaanikat , mida nad kasutavad , on see , et sul on alguses on mingi 9 elu , iga kord , kui sa surma saad , siis kaotad ära ja siis lõpus kui võidad , mingi siis saad kõik tagasi . Ja sul on võimalik , et kes su ära tappis , siis nagu neil on mingi sihuke nemesise sarnane süsteem , et saad selle tüübiga kakelda , siis selle ühe elu tagasi võita . Okay. Ühe elu kaupa nii-öelda .
ja siis iga kord, kui sa mingi leveli läbi teed, siis kogu see maailm muutub raskemaks, vastased hakkavad su kombosid nagu läbi hamustama, aga see idee mulle meeldis. Ühtlasi nagu see on ka, noh, see on üleüldiselt, teed ka mingid kõrvalmissioone, siis see muutub sama asja, aga siis tekib küsimus, et miks sa teeksid kõrvalmissioone, kui kogu aeg konstantselt muutub asja raskemaks, pluss nagu need arengupuude, mis värgid on ja need asjad, mis sa saad lahti lukustada, need ei ole eriti põnevad, kogu selle atribuutiga kasutamine ei ole ka nagu sõike eriti intrigeeriv, et sa teed enda elu raskeks ja see ei muuta lõbusamaks. Just. Et see on kõige suurem probleem selle vist. Ei, näeb ilus välja vähemalt. Ei, ma ütlen, et selles suhtes, et see mäng on, nagu seda on jube raske soovitada, et võibolla kui sa nagu huvi tunned, et siis pigem oota mingi, no ta isenest ei ole kallis mäng, ta on 20 eurot, aga ma arvan, et pigem oota mingit Steam'i soodusmüüki, kus ta on võibolla viiekes või niimoodi. Või Steam'is refund. Või siis mängi tunnikene kaks ja tee refund ja... Tee väike protest lihtsalt, et mängi alla tunni ja saada ära. Okay. Aga ta ei ole selle mõttes, siin ei ole nagu midagi, mida saaks nagu parandada, et selle järel nagu oodata. No ma arvan, siis tuleks terve mängu ümber teha. See on juba disaini elementid on nii tehtud, et nad peab neid ümber teha. Need on fundamentaalsed probleemid, jah. No ma Stenile täna kirjutasin ka, et... See on üle pika aja üks selline mäng, mis nagu tekitab minus nii palju nagu eri arvamusi. Et ühes küljest nagu mingid mõtted on seal väga head, aga need ei ole nagu hästi kokku pandud. Et see ongi täpselt see, et ilmselt võibolla siis oligi see, et kui need eelmised arendajad ja kes iganes seal veel olid, disainerid ja seal ära läksid, et siis võibolla nagu mingi osa sellest jäeti alles ja siis tuli uus tiim peale, siis pandi nende mingid mõtted sinna ja siis põhimõtteliselt ongi siuke lihtsalt mingi hübriid tehtud. No jah, sul ongi see hea tuum, milles kõik alguse sai on kuskil selle all nagu peinus. Ja samas ei ole siin nagu arendajate ja nagu uute arendajate pihta ka näpuga näidata, sest nemad lihtsalt, see on nende töö. Nemad võtsid selle üle ja nemad nagu andsid endast parima selles osas. No pahad inimesed on need uued bossid ja juhid seal, ma saan aru. No alati on bossid arvad. Oleneb, kelle vaatevinklist vaadata. Kõik on pahad. Just. Ootame huviga ühtlasi siis ka järgmist aastat, kui peaks silma Immortali demo, mis on siis Mishura Gamesi alternatiiv Aeonile. Ma loodan, et nad võtavad nagu sellest Aeoni tagasi sidest ja kriitikast õppust, et teevad selle kuidagi voolavamaks ja lõbusamaks. Ära proovin ma kindlasti. Ja, ei, no, seda küll, jah. Ega neil praegu muud üle jää, nad peavad tegema parema mängu. Kui nad halvema teevad, siis on see, et okei, no jah, ta oleks, et ei nii vinna halvemegud. Ühesõnaga, huvitavad ideed kehvasti ellu viidud igavam mängida. Kui see oleks mingi kahe tunnine beat'em up, siis oleks fucking lõbus vastu. Ja ma ütlen, et selles suhtes, et isegi mingi mis iganes Far Cry 6 see peale esimest tundi ei tekitanud minust seda, et ma ei viitsi seda enam mängida. Aga reaalselt ei on ma staiga oli see, et ma mängisin tunni ära, mul oli sest mängust tõsiselt kopees juba. Sul ei tekitanud Far Cry 6 pärast esimest tundi tunned, et see viis rohkem mängida. Sest see oli kõige Far Cry, see töötab. See töötab, jah, et seal olgugi, et ta on nagu copy-paste kõikidest eelnevatest, siis ta nagu ikkagi mingis osas töötab. Ja, okay. Far Cry Cockfight on tunduvalt lõbusam kaklusmäng kui Aeon Must Die. Wow. See on rest. See on tõsi. See on kahjuks on tõsi. Aga see on tõsi. Aga ei on Must Die ilusam välja. Ma ei saa midagi pärata. Ei, ma ütlen, see on kõige tugevam küll. Ma ütlen, et ei on Must Die nagu need disainerid, kes need tegelased asjad lõid nagu tõsiselt 5+, see näeb väga hea välja. See näeb Switchi peal väga hea välja, isegi kui see telekas mängid, et see on nagu tõsiselt siuke... Võibolla üks kriitika on see, et ma ei viitsi kogu aeg mingit väiksest aknast vaadata mingid asju, kui nad teevad seda preview vaate värki. Jah. Et see on tüütu. Lihtsalt tere full screen ja pange tekst sinna peale. Ja. Ei ole nii raske. Sander, ma ei ole mänginud seda mängu. Aga Sander, sa oled mänginud Back 4 Blood ja räägime sellest. Räägime kõik sellest. Ja. Mängisin seda paar tundi. Ei ole. Siis kui ta oli selles peetas. Ühesõnaga, Sander räägi Back 4 Bloodist ja siis me liitume ka. Ja.
come on , Back 4 Blood , Left 4 Dead'i siis ma ei tea , spirituaalne järglane , boom . Kas ta päriselt on ka , ma ei tea , tundub nagu arendajad võiks arendajad vist on sama . noh , jaa , ta nagu tundub ka , vaata , kui sa mängid seda , eks ju . Ma ei tea , mis välja tuua , nagu piisavalt kütkestu , sihuke , ta on , Left 4 Dead on alati on sihuke simple fun , vaata , lähed sisse , sul mingid vennad jooksevad seal ja tulistad maha ja kõik ja ongi , noh . aga kus nad siis nüüd nagu keerasid volüümi juurde , oli see , et nad on mingi kaardimängu sinna sisse pannud . Ja miks ? Ma ei tea ja selles mõttes mul ei ole nagu tugevat arvamust selle suhtes , peale selle , et ma ei saa mitte midagi aru sellest . ma olen seda mingi kas sa oled reaalselt aru saanud , kas need , kui sa valid enne mängu minnes , millise kaardi sa võtad , kas sa oled aru saanud , et kas see nagu annab või nagu mõjutab sinu mängu ? Ei . ei , seal on mingi laed kiiremini veits , mul on cool nagu , aga samas ma mängisin normaalse raskusastme peal ka , võib-olla nagu seal ei tule niivõrd palju seda välja , eks ole . aga ma ei tea , ma ei saanud ikka mitte midagi aru , ma olen nagu mul nii loll ka ei ole , vaata . No, aga mingid kaardid kuskil , ma olen nagu , mis toimub ? see on zombi shooter mäng , mis peakski idees nagu lihtne olema mm . -hmm. sa jooksed ringi , sa tapad horde ja sa jõuad enda safe room'ini , panna ukse kinni ja lähed järgmisesse . ja nüüd sa saad valida alguses , et kas on rohkem linnuparvesid või on rohkem elusid või on rohkem armorit või kiirem reload . Ei no sul ongi see loogika ongi selles , et vaata , Left 4 Dead oli ka kunagi , seal oli see ai direktor , kes panigi nagu tiimis , et kui te olite rohkem laiali , siis ta viskas neid speciality kolle peale , kus sul oli nagu sõpra , ta võttis sind kinni , sul oli sõpra vaja , et ta proovis inimesed kokku tuua ja kui liiga hästi läks , viskas rohkem horde peale ja nii edasi ja nii edasi . Ja nüüd lihtsalt siis sarnases mõttes see ai direktor , vähemalt nii , kuidas mina aru sain , see ai direktor alguses mängib siuksed nagu ründekaardid , eks ole , mingi rohkem linnuparvesi , udu , ma ei tea , mingeid troppe on veel rohkem , eks ole , ja siis neli tüüpi , kes on siis squad'is , mängivad , saavadki panna , et rohkem reload'i , ma ei tea , paremad troppid , mis iganes , ma ei tea , kõiki kaarte ma olen nii vähe mänginud , aga siis sa paned nagu enda boost'iks , valid kaarti juurde . aga ma ei saanud sellest loogikast aru , et sul on seal mingi deck , ja sa saad sinna nagu normaalselt kaarte , deck , paned endal deck'i normaalselt kaarte sisse ja siis sa ikkagi , ma ei tea , ma ei olnud oma deck'i ehitada väga , mul oli mingi jumala kõnd seal ja ma mängisin seda mängu mingi 2-3 tundi . ma ei tea , võib-olla ma ei leidnud neid kaarte siis või nagu see tundus 2-3 tunni pealt , see tundus nagu nuisance , oli nagu ma ei oota , neid kaarte peab leidma kuskilt või ? jaa , sa mingi leiad / ostad neid . jah , ja siis mängu, iga raundi peaks alguses viskab sulle mingi portsu juurde ka niisama . aga sa leiad neid nagu mängitees keskkonnas ? jaa , ja siis kui sa jõuad oma , sul on , mis veel erineb Left 4 Deadist , sul on central hub nagu , boom , sa saad seal mingi näppida mingeid asju . killida üksteist . jah , seda saab küll teha . ja siis mingid supply run'id olid ka seal , mis ma mitte midagi aru ei saanud , võib-olla tee ei, me võtsime campaigningu , võtsime ette , vist esimesel õhtul jõudsime act 1.5 peale , teisel õhtul üritasime sealt edasi . Me tegime selle esimese otsa vist ainult ära või esimesel õhtul või ? Esimesel õhtul me tegime sest seal on mingid kuradi mitu akti , aga seal on mingid mummukesed ja ma ei tea , kuidas seal on jagatud . kuidagi ühe akti sees on need mummukesed natuke nagu üksteisest kaugemal ka , et nagu alajaotus , ma ei tea . mingi ühe pisikese mummuriba tegime ära , kindlasti . ühe sektsiooni tegime ära ja siis järgmisel õhtul hakkasime teist tegema . aga siis oligi see , et järgmisel me tegime kaks , üks oli mingi kahenelisel veel , ühesõnaga mingi loll süsteem . just . ei , selles suhtes , et mäng ise näeb väga ilus välja , aga jälle , disainivalikud nagu miks on seda kaardisüsteemi vaja või nagu , sul oli ju tegelikult eelnevalt Left 4 Dead oli juba põhimõtteliselt valmis produkt , kasutas seda sama elementi . ma ei taha rohkem , ma tahan lihtsalt kuradi võtta relva ja tulistada zombisid , ma ei viitsi mingeid kuradi kaarte möllata ja ma ei viitsi endale mingi relvale mingeid kuradi upgrade'e panna ja mingid sihikuid ja relvad maailma , ma ei taha mingi kuradi mütled mingi kaks levelit ära , paned kogu aeg mingeid asju juurde ja siis vaatad , et türa , no nüüd siin on parem asi , ma pean nüüd selle ära viskama .
lihtsalt jäta kõik need samad püssid igale poole laiali, ma mingi vahetan, viskan aeg-ajalt ära, nagu Left 4 Deadis oli, kuid jumala just. Mõnus oli. Või selles suhtes... Ja mingi fucking stamina süsteem lappa kotte, täiesti kohutu. Täiesti kohutu. Ma lihtsalt vahepeal, noh, mängu alguses oligi kogu aeg lükkasin staminat, sest esiteks oli see, et oli see esimeses aktis oli see missioon, kus oli vaja paat õhku lasta. Mm-hmm. Ja sa pidid jooksma seal. Ja sa pidid jooksma. Ja siis oli nagu lihtsalt see, et ma jooksin trepist üles, tšikil oli juba kops koos lihtsalt, siis mingi laseb seal mingi zombi ord on ka veel selle. Igal pool, igal fucking pool ja nad kuredi, sa muutud aeglaseks, siis sa suuda kuredi õigel ajal ümber pöörata, siis kui jood ümber pöörata, siis on juba teisel pool, siis sa ei saagi välja enam sealt. Kõige parem oli see, et ma avastasin, et kui sul zombi ord ajab sind taga, kui sa jooks teeks. Isegi kui sul staminat on, sa jooksed veidi aeglas, ma täpselt siuke tunne nagu mingi zombid kisuks sind tagasi, aga see nagu kuidagi kandu edasi. Siis kui sa ümber pöörad, sa vaatad, et see on nagu mingi meetrine või kahemeetrine vahe on veel zombidega sees. Ja kui sa üritad võidelda sellega, kui sul on fucking melee weapon, shit out of luck, staminat kulub selleks. Seal ongi see, et ma jooksen, ma jõu enam joosta, nüüd annaks ambasse võtta, ja üli aeglaselt sügad. Dying Lightis oli ka stamina või? Ja, mäleta. Ma ei ole mänginud üldse. Isegi olis keegi mõnd tähele, aga mu tundub, et nad tahtsid sealt üle võtta selle ja tuua siia selle. Rakendused arvasta seda. Tõenäoliselt. Aga ei selles suhtes, et okei, ma saan aru, sa tahad teha seda mängu nagu realistlikumaks, et noh, päris elus, kui sa kurikaga vehiks ja jookseks selle eest ära, sa ikka väsid ka, eks? Jah. Nii realistlik fucking zombie apokalüpsist trana. Me kõik otsime uuest spirituaalsest järjest ja realistlik. Aga jah, et selles suhtes, et kuna tegemist on nagu põhimõtteliselt lihtsalt uus nimi natukene kohendatud zombie shooteriga, siis nagu ei ole vaja seda sinna. Et selle jaoks on olemas need Arma 2 või 3 moodid, mis iganes need olid. Selle jaoks on need mängud olemas. Aga seni siis suurimad miinused on kardisüsteem, milles keegi aru ei saa. Stamina. Ja mäng ise tegelikult ju... on fun. Kui ta töötab, siis ta on fun. Ja, on fun, jah. Nagu need relva, see relvatunnetus on kõige parem, mis seal üldse saab olla. Aga konsoolimängijatel kindlasti võtke see fucking auto ja siis maha. Siid ja siis äkid seal kellegi pea tuleb, zombi pea tuleb. Ei, see aim assist isegi võtab sinu tiimi kaasa, see võtab ta sihikule. Ei sassi. Seal on friendly fire on peal, nii et sa teed end tiimi kaasas kahju ka veel sellega. See on loogiline siis, kui friendly fire on peal, siis ta peabki siikule võtma. Jaa, aga seda ei saa maha ka võtta. See on veider. Aiga jääks. Nii siuke asi käis ka pinda, et kurid, meil oli lõpus, olime kuskil mingi taineri ees ja siis seal oli vantmase kuulipilde ja siis mingid kuridima värgid. Ja ühele hetkel mul see jääm otsa. Kredi seal kastist oli ka jääma otsas juba, sain ainult mingi granaati visata, kirvega üritsin vehkida, aga see fucking kulutab staminat, seega ma lihtsalt vahtisin nagu mingi debiiliks. Ai, seal on põhiline, mis ma avastasin, on see, et see relv, mida sa kannad, noh, oletame, et LMG-ga jooksid ringi seal, siis on see, et sul saab, noh, loomulikult saab jääma otsa vahepeal ja siis, kui sul see relv käes on, siis sa selle relva ämmat üldiselt ei leia kuskilt. Isegi, kus sul on need suuremad, need kuulid ülesvõttu kohad, seal ei ole seda ämmat. See on meelega tehtud, et sa vahetaksid relva kogu aeg. Jaa, aga ilmselt küll. Seal ei ole nii palju, kuridi relv ei vedele. Ei vedele, jah. Tähendab, ei seal ikka nagu... Aeg ajalt, aga kuridi... Noh, kui sul on mingi siukene suur fucking nii-öelda grand finaale, kus tulevad mingid hordid ja sa pead kaitsma mingid baasi, pane mingi kaks püssi kas või kuskele. Mitte sittagi. Anna püssi, mees. Ei, ai, direktor, ma ei jääsne. Aga kas te seda kuletised versus inimesed moodi ka proovisid? Ei. Ma peetas seda mängisin, veits. Aga... Oled sa mingi minibossid? What the fuck? Miks? Minibossid? Jaa, mingi kuridi suur ogre tuleb lihtsalt. Tulistad mingi kuridi pool tundi seda. Oltsa on endal tüüpidel mingi pikkade poiste mingi fetish on, sest neid kuradi pikki... Tolba joobe tuleb selline. Ja tolboi see kuridi kogu aeg lihtsalt iga sekundi. Pikad vennad olid kõige ohtlikumad, ma näetan. Meie meeskond sai surma kogu aeg. Sest need on kogu aeg lihtsalt. Ja sest need on kogu aeg. Kas see oli see, kes kellel üks käsi? Üks suur käsi. See oli see pihkur. Sealt see käsi tuligi see suureks tagur. Selle peale siis, kui me mängisime, siis mõtlesin, et sobiks ka see kuradi koera, see pihkupeks. Siis keegi võiks moodida, vaata igakord, kui kuskilt kaugelt tuleb, pihkupeks. Nagu see Mr. X-i kuradi TMX-i lugu oli. Jah. Samamoodi.
kas ta on PC Gamepassis ka? Jaa. Et ta on, selles suhtes on ta ideaalne Gamepassi mäng. Jaa, rohkem ei tahaks maksta. Jaa, et okay. Sest Steamis muidu ta on mingi 60. Ei, Gamepassi mäng puhtas. Sellel oli mingi kuridi Deluxe Edition ka Xboxi peal mingi sotte midagi sinna kanti. Oh no, et, ei! Kui ta head nagu shooterit, zombi shooterit tahata, siis on kas World War C või siis oli vist World War C. Oskas Steamist Left 4 Dead jälle. Või Left 4 Dead, oske lihtsalt eurtsi või kahega Left 4 Dead 2 või üks ja mängigi seda, see on palju ja neid on ka mingi kõri augune muuditud tänapäeval, et sa võib mingi, mis iganes graafikaga mängi. No see community elab ikka nagu täiel rõual seal edas, et sõnaga, te leiate, et see ei ole siis halb mäng. Ei, ta ei ole halb mäng, aga see on lihtsalt pettumust valmistu. Seal on nii palju lolle asju seal sees. Lihtsalt naudid, ära mängi kaarti, lase pähe lihtsalt. Aga pigem mängist Back 4 Bloodi kui ei on must hide. Jah, seda kindlasti. Mis mulle väga meeldis Act 1 oli see baari missioon, kus sa paned selle jukeboxi paned käima. See vaibis. Siukest vaibi tahaks selle mängu jooksul nagu kogu aeg, et sul on mingi muusika on sealt esiteks puud, mingi tuus muusika võiks seal nagu taustal olla. Ja seda lustiga, seda nii-öelda huumorit ole nii palju, kui Left 4 Dead selle, vaad iga safe house'is oli mingid seinad täis kribatud ja mingid jumala kuredi kildu visati, siin oli mingi ühes majas vist mingi üks nali ja see oli ka kuredi. Olsa kuskil ühes safe house, mingist lambist, see oli mingi RV vist, mingi ülakorrus on mingi laiplist vedeles. Keegi on viitsin välja visata seda. Ja see oligi see nagu see autoelamo või see mingi laip vedeles. Aga see naine, kes see vastu võttes seal juhi kohal istus, ütleski, et ta mingi, miks iganes see nimi oli, et ta puhkab või magab, vaata. See oli juba ammu turned. Venn puhkas, see oli juba mitu aastat kret. See oli ka päris hea, kui vist mingi esimene safe house või kuhu me juhtsime, siis kuuled, et keegi mingi inise, pange uks kinni, zombi tuleb, siis mingi tüüp on laudade vahel lihtsalt kösitab. See oli hea, rääkides sellega keegi kuskil inises, fucking Audi on jumala pekkis siin mängus, siis kuuled mingi kuridi kilomeetri kauguselt, kuidas need paksud tüübid tulevad. Oled kortermäe esimesel korrusel, kuuled kuridi penthouses, mingi aga sa kuuled nagu, sa oleks kohe su kõrvas. Aga sa enda hägev sõna endiselt sees? Ei, nad selle petsis välja. Kuidas teile need miniganid meeldis, mis sa said nagu maha panna botched? Liiga väikse raadiusega. Ja seda ei saa muuta enam. Ei saa. Kui sa paned maha, siis ta on maas. See on jumala haige. Ja mul oli mitmes kohas, ma panin selle minigani maha. Ma olin nagu, siin on nagu hea, nagu siit ma saan tulistada maha. Ja see paar pikslip puudu paremalt. Ma ei unata sinna. Aga see missioon, millest ma rääksin, kus sa oled mingi taine rees, seal oli ka minigan juba minigan juba platsis. Mina panin selle püsti. Aga sina panid? Mõtlesin, et see oli kõrdi pleist nagu. Aga see oli väga halvasti pandud. Selle pärast, et ma eeldasin, et nad tulevad otse. Aga nad tulevad lihtsalt taineri tagan. Otse tuli mingi 10 makse, siis kõige rüüdi mingi 100 tüüpi tulevad kõrvalt. Lihtsalt täpselt niimoodi siis, kui see raadis saab otse. Eks siis oleks pidanud panema minigunni taineri poole siht. Jah, põhimõtteliselt. Täiesti nagu siuke. Aga mis ma tahtsin selle minigunni kohta öelda, oli see, et kui me seda laeva missiooni tegime, siis ma jõudsin Stennist enne ja sinna silla lõppu, kus need sõjaväe autotallid, eks mine pekki, minigan mõtlesin, et võtad kätte, et sa lihtsalt kütad neid zombisid ja siis oli see, et pane turret püsti, ma olen mingi, miks nagu võta see minigan lihtsalt küta, see on mäng, see on videomäng vahet ei ole, et ma olen mingi õbluke naine seal, et pohkui kus juures naise käed näevad täpselt nagu mehe omad, vaatsin, et see on zombi maailm, ta on lihtsalt käe suhe oli siuke, et kurat, et nagu vaatan enda käed, see on nagu naise oleks minu käed lihtsalt mingi gigantsed, lihtsalt labidad gigant, labidas naine altsa see laeva missioon oli esimene koht, kus mõtlesin, what the fuck et sa pead kureti neid pomme mingi manuaalselt, mingi kuskil kassist otsima, lihtsalt pane see mulle taskusse automaatselt, ma lähen sinna kureti selle kõredi koha juurde vajutan X, siis on seal, ma ei pea mingid avastama, et ma jätsin selle sinna. No, on tagas. Siis me saime surma. Siis põhiline see, et kui me lõpuks pommid saime pandud, siis ma sain surmas, ma ain pikapoisi küüsi. Pikapoisi haardes. Jah, tuli enda suure võmbaga tuli sinna loopima ja siis jäin selle alla ja siis ma olin seal, Stenni jõudnud mind üles ka korjata, siis lendas laevõhku. Vups.
Ja see oli kurb hetk minu elus, sest ma olin just minigunni püsti saanud ja ma ei saanudki sellega tulistada. Aga see oli tegelikult kind of pointless minigun see esimene, sest ta on väga vaja, see minigunni püsti. Ei oli tegelikult. Aga see jooksid kohe laeva nagu tagasi. Teise mängu puhul või noh, kui ma uuesti nagu alustasime, et siis Sten elu eest jooksis zombid eest, siis ma nagu niitsin neid seal laeva peal maha. Nice. Jah. Oh jah. Back for Blood. Ei, ta on, mõtlen, et ta on nagu lõbus mäng, seal on vigu, aga fakt on ikkagi nagu naljakas. Ei, ta on norm. Gamepassi mäng. Täielik uuesmäng. Ärge ostke, ei, ostke Gamepass. 8 või 10 eurot kuus ja saate mängida oksendamisi. Nii vähe. Ma ei tea. Sa võid ju kõrdi Ultimate ka osta. Sa võid Ultimate ka 13 euro eest osta. Ma just maksan seda. Ultimate on konsooli ja arvuti. Ja siis on mingid DLC-sid vahel. Ja EA Access. EA Access siis ka. Ja selle saab tavalisega ka minu. Saab. Ja. Ma võtsin selle mingi vaesemen oma ja siis nagu EA, jah, Play. Tavaline Play. Ei, no sul ilmselt Xbox ei ole ka, eks? No siis sul ei ole mõtet seda Ultimate osta. Veel. Vot siis. Sander, mis sa veel oled mänginud? Ei no, selles mõttes ma tegelikult iljuti tegin ka selle Xbox Game Passi arvutile Andri tugeval soovitusel ja noh, Andri siis kurtis, et ma ei mängi temaga ühtegi mängu, tegelikult me koos mängisime seda Back 4 Blood ja ma olin ka siin veel nii palju mänge vaata, prooviks veel ja ma olen nagu täiega magama ja siis ma olin nagu kuule Mass Effect Andromeda et nagu ma olen kunagi need ühest kolmeni selle trioloogia läbi mängid, ma olin nagu, kuule, aga mis asi see on nagu ull draama oli sellega kunagi ull, nagu need animatsioonid olid nagu nii katki, cool panen mängu peale, hakkan jooksma selle uue Shepherdiga, mis iganest nimi on, Rider oli vist, ma ei tead mis isegi mälle Ja, vahet. Vahet ei ole ja ta jookseb nagu, ma ei tea, nagu väike pärdik seal. Ma ei nagu jäpp, see mäng on ikka jumala lappes. Nagu see läheb nii jõudne välja. Aga samas see nägi nagu okei ka välja ja ma olen nagu, mind ikka kütkestas nagu see, et kütkestab. Et nagu tandis sükkest, kui keegi on näinud The Expanse, nagu seda vibe natuke, et nagu me lähme nagu avastame me mingi emigreerume teise galaktikasse ja teeme pulli vaata. Et ma jõudsin seda mängida mingi mõned tunnid ja siia ma nii otsustan, kas ta on põnev või mitte. Nagu selles võttes mul meeldib ikka, kui ma jooksen ja siis ma panen sprinti peale ja käib paremalt vasakule ja siis ta jalad teevad nagu mingid jumala naljakalt. Kuidas see meenutab monkey balli juba? Põhimõtteliselt paned ole palli ümber. Hämmastavad seda siia maani pole muudetud, nii palju aega on möödas tegelikult. Samas, ja ma proovisin... Kõdagi kotti enam. Ne ikka mitte. Nagu... Kõle nüüd tegid Anthemi. Mitte nagu. Miski. Yeah. Minu arus... Okei, teine tiim tegi vahetada. Kõik seal stuudios sama puuga löödud. Kui ma proovin meelde tuletada, siis need dialoogid ajal olid need näoanimatsioonid mingi hullult lappes olnud. Et nagu need on nagu not great, aga samas need ei ole nagu nii perses, vaata. Ma ei tea, okmäng on, see on nagu jah, patient gamer moment, vaata. Sain selle 7-kullise gamepassi ja nüüd lasen igasugust mingis aasta läbi lihtsalt. Aga... Tasuta jutu värkides. No jah, selles suhtes. Ta ongi nagu selle jaoks mõeldud, et saad avastada mänge ja siis otsustada, kas sulle meeldib see. Nii ongi. Ja võibolla nagu seda igasugust nagu rämpsu vahepeale mänginud, aga võibolla vääriks mainimist see Ubisofti mäng, kus on ekstreemspordiga midagi pistmist. Riders Nation? Riders Republic. Ma kogu aeg sassi selle. Yes, fuck it. Mis see Extreme Nation? Riders Nation. Riders Nation. Yeah. Riders Republic. Vape Nation. Ühesõnaga, kas keegi, nagu sellel mängul oli vahepeal mingisugune see, see ei olnud nagu open beta, see oli vist lihtsalt open. Ma ei tea, ühesõnaga, see oli mingi täielik kõnts. See oli ubi open. Aga kas keegi on proovinud seda? Ma esimese open beta, mis iganes ta oli, laadisin alla. See on ikka see uus mäng, mis nüüd palju. Jah, see kõrdi sõidad ratta ja mingi muu pasaga ka. Ma tegin selle intro osa ära ja siis kui ta viskas mind kuskile sinna hub areas, siis mõtlesin, ma ei viitsi. Saad aru, tuli Division 2 meelde, mõtlesin. Fuck, ma ei viitsi küll. See tundus nii... Võtake lume saan või mis saan? Jaa, jõuluvana saan. Jõuluvana saan. Põder on ees, vaatab piitsa talle. Tõmmad kõrdi külli ette. Põder on kimpi maskid ka peas.
jah , tegelikult see , kas nad haskid endale siin ette peal , jumala lorm . ühesõnaga ma nagu , Andri käsi oli jälle sees siin . Andri oli , et kuule . minu otsustes . põdra . alustades Gamepassist ja lõpetades selle Riders Republiciga , siis nagu ma mängisin seda mingi pooltunnikest ja see oli nagu nii igav ja halb , et nagu ma olin nagu, mida ja ma enne ostaks , kui keegi peaks ütlema , et Sandra , sa pead ühe mängu ostma praegu 60 eest , kas Back for Bloodi või selle Riders Republicu . Back for Blood . Back for Blood . absoluutselt . sest et seal on nagu , seal oli mingi lumesaan ja siis ma sõitsin nagu jalg , mäng algas nii , et ma sõitsin jalgrattaga kuskilt alla , päris tuus , eks ole . nagu see tein füüsik... mirra . jah , tein mirra . tal oli BMX ju . jalgratas ju . Downhilli rattaga , sõitsin alla , päris okei oli enam-vähem isegi . siis ma jõudsin alla ära ja siis üleval pool oli lumi , allpool oli juba mingi , ma ei tea , kõrbe moodi , kõrbelaadne toode . ja siis ma olin nagu , aa , et sa saad valida sporti , ma panin mingi silla peal , asfaltsilla peal panin suusad jalga , siis ma olin nagu tuus , siis ma olin nagu , aa , saan on ka , siis ma lihtsalt saaniga lasin mööda asfalti , ma olin nagu , kuidas see lõbus on . see saan võiks vähemalt sädemeid lüüa või ma ei tea , mingi ära murduda või midagi . kas saan sõitis nagu liiva või asfaldi peal nii nagu ? ei , ta oli sõitu aeglasem , aga ta oli nagu mitte niivõrd palju aeglasem . et ikka sai sõita , aga see oli nagu . You could do stuff , go to places . see oli nii halb . Kas me teeme selle sektsiooni lõpus mingi ranking'u ka , kus me saame kõik mängud panna ritta ? selles suhtes , et kallis vaataja , et me täna oleme väga kuidagi , mitte et me muidu oleks väga positiivsed , aga täna oleme ekstra siuksed nagu . ei , me jõuame positiivsete mängudeni ka . tegelikult jaa , kohe jõuame . viimased uudised vaadates tasub olla negatiivne . mis see oli ? nagu okei , koroona . see asi , see väike asi . no see on selle mängu kõrval veel hea , noh . ehk siis tegelikult on ju 14-eurone mäng , mis sa mängid ühe kuu sees ja maksad Ubisoft Connecti eest . kuule , kas Ubisoft maksab sulle selle Connecti promomise eest või ? jaa . see on nagu see kuradi . peaks kaamerasse vaatama , osta Ubisoft Connecti . Twitteris oli vahepeal see Gamepassi meem , et kuradi kõik keegi tegi , ütles , et Gamepass on jumala hea diil ja siis ütles , et no palju sulle maksti selle eest , siis hakkasid kõik tegema , et kuradi , ma ei tea . no mitte piisavalt palju , et saada Gamepassi 12 eurot sees kuus või midagi siukest . maksin 14 eurot ja sa saaksid osta endale selle . karm . aga ta , ta jah . ja veel ? Zombimängudest mõteldes siis Scum on siuke early access'i arvutamine . Scum ! Scum ! see on vist viimased mingi 3 aastat . ta on päris pikalt olnud , jaa . ma täpselt numbrit ei ütle . ma ostsin selle mingi circa äkki aasta tagasi , proovisin . 2018 . ah , su kurat . ja ta oli tore ja nüüd hakkasin uuesti proovima . et eks seal on üht koma teist muutunud . ma ei ole kunagi teisiid mänginud , aga selles mõttes Scum on siuke mõnus nokitsemine , nagu see on nagu just vastandub Back for Bloodile , et su ehk siis ta on nagu survival . jaa , suht ikkagi , et mis on võib-olla Scummi siuke leivanumber , on see , et seal on see metabolism screen , kus sul näitab mingi kehatemperatuurid ja mingi kõik viled kellad ära umbes , mingi kuidas su vitamiinid on , kuidas su proteiinid on . rauatase veres ja . põmst , jaa . D-vitamiinid , kui sa oled piisav . mul on kogu aeg D-vitamiin nagu nullis , see on nagu päris elus . hommikused rohud on võetud . põmst . et proovisin ka järgi , seal saab ennast surnuks juua . Nagu alkoholist või no veest saab ka tegema . Veest , see on see , et kui sa sööd , sul on nagu , sul näitab kõik mingi soolestiku nagu volüümi või mahtu , palju sul seal midagi on , mao oma , põie oma ja siis ka nagu noh , selle number 2 mahtu , vaata . oota , kuidas ta seda visuaalselt näitab sulle ? aa , sul on , ei , ta seal numbri peen ei ole , seal on lihtsalt siuke . su perse muutub kogu aeg suuremaks . Põhimõtteliselt ta annab sulle lihtsalt protsendi , seal on siuksed mummukesed , mis täituvad , kõik mummukesed on samasugused , värv on teine . päris huvitav , et sa siis jälgid seda , et su põis saab täis , et nüüd on vaja kusema minna . jaa , põmst , jaa . ja sa mõtled küll , ta laseb ennast muidu täis , kui sa ei lähe , vaata , aga siis on see , et kui sul parasjagu mingi action on ja ta on mingi nope , ma pean number 2 tegema , siis ei ole hea , vaata , et sa tahad seda action'it , sa saad nagu ise valida . no kaks varianti , kas sa tapad zombisid , jääd ellu ja oled veidi sitane või saad surma ja sured puhta persega . tühjendatud soolega . tapad zombisid , situd täis , aga sured düsenteeriasse . See on eriti karm .
double whammy lihtsalt. Põhimõtteliselt see mäng on nagu persen mullas või käsi kullas, eks ole. See on nagu tegelikult ma ei tea, mäng on see metabolismi osa, ma isegi ei imestu, kui see vitamiini värk ei ole veel, see on niimoodi implementeeritud, kui see mingi vitamiini puudus, siis see vist praegu midagi minust ei tee. Aga kõik see ja mingi täiskohu teemat seal, mingi vedaliku puudus jaada-jaada, see nagu mõjutab. Ma ei tea, norm tiks, saad baasi heitada seal, saad tulistada, uuti leida ja nii edasi. Ta on ikkagi teiste mängijatega koos, jah? Jah. Okay. Ja sul on seal mappi peal on need, see nagu see setting on tuus, kus tegelikult sa oled vang, ja see on vist nagu reality show, et sa oled mingi ühe, mingi aala suure saare peal kinni ja sa oledki vang, kes siis nagu... Aga mingid rikkurid vaatavad nagu pead seda? Ma ei tea, kes vaatab seda pealt, aga võib aimata, et teha mingi rikkurid. Sest vahepeal sinu juurde lendab mingi droon, mis nagu filmiks umbes vaata. Ta ei tee mitte midagi muud peale selle, et annab sulle seda, ma ei tea, vaibi. Et nagu, sind jälgitakse, sind filmitakse vaata. Okei. Okay. Et see nagu idee isena, sest on... TV3 uus tõsielu seriaal. Skum. Ja. Raju skum. Raju skum. Skum. Poismeeste skum. Suge skam. Suge skum. Armastuse skum. Armastuse skum. Norm. Aga see oleks pigem armastuse kum. Siis kredi hakatakse siis kummi madiseks kutsuma. Kummi madis. Kummi tarsani pali vaata. Jesus. Oh jah. No jah. Ragnar, kas me räägime Alan Wake Remasteredist? Räägime. Kuidas sulle meeldib? Täitsa ilus on. Viimati mängisin seda mingi 100 aastat tagasi. See on võimatus ilmust 2010. No, mõte on sama. Ja ammu siis mängisin, eks siis. Ma arvan, et ma mängisin 11 ja 12 midagi teda. Ma kohe kindlasti mängin. Sest ta ei olnud kõigepealt tuli Xboxile, mida mul ei olnud, ja siis ma mängisin PC peal. No 12 tuli PC peal. Jah, ja seal PC peal ta korralikult mul ei jooksunud, sest mäletan, lõpus oli mingi tohutu suur madin kuskil hekkide vahel ja mingid suured kollid olid seal, ma arvutis, et ütles üles selle peale. Arvutis olid kollid? Arvutis olid ka kollid, jah. Aga noh, 4K resolutsioonis ta näeb kena välja. Osatades ma ei olnud väga... Palju temp on. Selle veel mängu, ma ei vaadanud temp. Veel. Veel. Talon naerab, sest ma jälgin graafikakaardi temperatuure teatud mängud juures. Mitte teatud, vaid kõik mängud juures. Kui liiga kuumaks läheb, siis tuleb vaata selle veepritsiga panema. Seda on mõigud huvitav jälgida, sest mingis on eriti nõudlik mäng, lihtsalt vaata, et temperatuur püsib 4-5 juures. Nagu ei tee üldse välja. Kõik on põhjas mingi RTX-id, whatnotid, 4K. Ja siis võtad mingi teise mängu, mingi medium näiteks, mingi suva, mingi indie poola studio mäng. Siis vaata, temperatuur on 70. Okei. See on nagu uvitav asi, mida nagu jälgida, et ma korra... üks olukorra. Selles mõttes on küll. Ma ei tea, kas ma olin ainuke, kelle näiteks Need for Speed Shift nagu põhimõtteliselt põletas arvuti maha. Mul selles suhtes reaalselt oli see, et ma võtsin kunagi enda arvuti, mul oli AMD kaart, eks? Ma võtsin enda kasti nagu täiesti, nagu kõik paneelid ja asjad võtsin maha lihtsalt. Siis panin selle kuradi tavalise ventilaatori arvuti peale puhuma täiesti perses lihtsalt kuradi AMD kaart lihtsalt mõtlen, et fuck, kuradi võiks hommikusööki ka seal praadida lihtsalt. See on nagu keris, nagu see uugab vaata. Ja eriti veel mingi 6000 seeria, mis ta oli, see HD 6790 või mis iganes see kaart oli. Täiesti pekkis lihtsalt, see oli mulle arvutil oli veel see, vaata, mis näitab palju voolutarbi. Kurat, see oli ka juba mingi kilovattides lihtsalt mõtled. Kilovattides? Eesti Energia helistab, kuule lõpata ära. Ja. Kurat, ja mis kilovatt? Mis teed seal, et kurat, mingi tuuma jaama. Et jah, ära Bakery Masterid nii hull ei ole. Ma ei tea, ma ei ole nagu väga sillas. Selles remastered versioonist. Jah, see näoanimatsioon näeb parem välja. Kõik näeb parem välja. Resolutsioon on nagu kõrgem, aga noh, ta ei näe nüüd nii erinev välja sellest algupärasest versioonist. Ta ongi lihtsalt kohi, noh, nii-öelda teetub paremaks, aga mootor ja see on sama, mis on vana. No jah, täpselt midagi, mida ma nagu ootasin selles. Põhineb vist ju PC versioonil, et see on nagu selle peale ehitatud. Ja hiirega muidugi juhtimine on ka, et kui sa selle FOV hästi kõrgeks muudad, siis see karakter liigub hästi kohati väga kiiresti, kohati väga aeglaselt hiirega juhtudes. Võiks puldi peale üle minema. Aga ei, ta näeb väga hea välja ja lugu... Mul pond meeles, et see lugu läks nii kiiresti tööle. Täiesti metsas lihtsalt. Mingi esimese 10 minutiga action lihtsalt jooksed juba kuskil ringi, mingi kollid ajavad taga.
sul ei võeta nagu aega, et mingisugune kaks tundi tehakse, mingis sisse juhatus, kes see tegelane on, mida ta soovib, mida ta tegelikult vajab. Tutoriaalides ei pea ka minema. Mm-hmm. Ja täpselt. Jaa, ta teeb hästi, hästi kiirelt sulle asjad selgis. Kes et actionit öeldakse, mida sa pead tegema või kasutama. Mm-hmm. See on nagu tore, et sa peab kuskile eraldi menüüsse minema. Et kasuta seda taskulampi või mis iganes. Et jaa, ta on ilus. Ja aga noh, ma ei ole nagu, ma ei tea, kas ma lõpuni see teen ta uuesti. Mina tegin, ma tegin läbi selle. Jaa. Okei. Sten juba kiitles nagu selle... kaitsem vist läbi aegade top 3. See läheb vist sinna, jah. Ongi nii, jah. See mulle jõhkralt meeldib. Nagu remasteridena või lihtsalt mänguna? No üleüldiselt mänguna. Okei, vau. Remaster on lihtsalt jõhkralt, jah. Selles suhtes, et remaster on lihtsalt pilt on ilusam mäng, on ikka lihtsalt sama. Kuidagi mõnusam mängida, jah. Mm-hmm. Aga mulle meeldib see veits imal juustune klišeeline lugu ja see siuke palpi vibe midagi, see meeldis mulle esimene kord ja meeldis nüüd ka ja see, kuidas nad ikkagi üriti julgevad enda lugu sulle ise spoilerdada vaat, visates neid kuridi lehekülge ette et vaat, iljem tuleb mingi siuke asi, okei ma olen panen siis valmis ennast see tegelikult on ju Stephen Kingi romaanidest maha viksidud lugu tegelikult, et samasti võiks kus Kingi raamatul põhineda. Mm-hmm. Aga minu see loojutustamise on mõni, loojutustamisviis selles mängus on tegelikult päris unikaalne. Remedil on üldse väga huvitav. On tuleb välja, et jah, kogu aeg on olnud väga unikaalne lähenemine loole. Jätkuvalt üks mäng, mida ma ei ole Remedi sulast proovinud, on see Quantum Break. Ma ei ole seda ka proovinud, jah. Tasub. Ei, ma tean, et tasub selles suhtes, et nii palju kui ma gameplay videosid ja asju olen vaadanud, siis ma mõtlen kogu aeg, et miks ma seda mängu siia maan. Mulle meeldib see, kuidas Remedy kasutab neid live action videoid enda mängudes. Mm-hmm. See on tuus tegelikult. Mm-hmm. Et kuidas nad seovad sellega? Kontrollis minu mõelest reigelt täiesti toimis. Mm-hmm. See on ka, seal on võikes, on need kuridi Night Springsi seksioonid. Jaa, see on nii tuus. Ja. See on nagu üliaga. See on jõhkrat tuus. Jumala lenti vist YouTube'is eraldi välja ka. Ma näetan, sa ei teinud vaadata lühifilmine enne, kui nagu välja tuli mäng filmiga lahatsut. Okei, jaa, ma teen lõpuni rahu. Ja mulle tegelikult ta meeldis küll, jah. Minu just nagu Elan Võikkel on jõhkralt hea flow, nagu nad, see pacing on suhteliselt paigas. Yeah. Et sul on, need ei ole mingit liiga pikka pausi mingi kahe sellise safe haveni vahel ja nagu need võitlused ei ole liiga tüütud ja... Sulle tekis, kus tunnet, et ma täidan mingisuguseid checkliste või et ma nüüd... see on see kohustelik koht, kus ma pean hakkama nüüd ringi käima, et tuvastada, kus ma olen. Mm-hmm. See on Far Cry 6, kus sa jõuad sinna mingi esimesse suuremasse laagrisse, kus tuleb teada, et käi ringi, vaata ringi, mis siin kõik on. Mul on see, et quit game, ma ei viisi. Sa ei ütle mulle. Sa ei tule mulle ütle, mis ma teen. See ongi see vahe, et mõni mäng ei pea sulle ütlema ja sa tahad minna vaatama ringi. Aga Far Cry peab sulle ütlema, et mina vaatame ringi. See on jah, siuke nagu mäng nagu sunnib sind või siuke... Vaata, me tegime, kõik kulutasime 200 miljonit. Vaata, kui põnev siin on see, et... Ei ole. Kõige suurem kaart ever! Palju õnne. Ma fast travelin kogu selle kaardi läbi, ma ei näe poolt sellest. Suht jää, mulle ikka pool siukseks mustaks Far Cry 6. Ma mängisin ise Alan Wake'i ka mingi miljon aastat tagasi, nüüd remasterit ei ole, aga kas... Mäng ei kastab 10 välja. Ei, see ei ole võimalik. Kus teadsid? Kas te nagu ei tunnud, et see kõik need võitlused, mis olid, et see jäi nagu ühe ülpaliseks, et sa põhimõtteliselt sulle taskulamp käes, annad kollile pirni ja lased kuulja? Ta on natuke, aga ma räägin, et ta ei olegi, sul ei ole need võitlused ei ole liiga pikad, et see saaks nagu hakata, noh, tüütuks muutuma. Kontrollis vist olid need võitused veits pigem. Kontrollis oli seal ikka rohkem nagu neid seksioone, kus sa jäidki sinna tampima neid tüüpe. Aga kontrollis on sul ka rohkem niiks tööriistu ja lähenemis variant. See on kuusi cover-based teema ja ringi hüppamine, lendamine ja see. Aga elemõki puhul pigem hea. Jällegi, see on õigus, et see on nii lühikesed kohad, kus sa kasutad neid võimeid ju mingit mõistetusse lahendamisel ka. Ja seal vist olid niiks suuremad bossid ka ju. Mõned üksikud äkki. See on nüüd suuremad mingid suured paksemad poisid ja mingid suured kredi kombainid ja värgid. Ja lõpupoole mingi tohutu suur must pilv, kes seal oli kõik ja... Fucking tornado. Seal peab see suure pirni panema. Kollektoriga lihtsalt. Ja siin ma olen see lõpu... Tõmba pirni tõmba. Seal on, need on, need seksioonid on seal mängus olemas. On. Kus sa saad nagu selle suurega kredi liigutada. Ah jah. Vastase mõrk maha. See pirni tõmba kollid jumalale. Veidi mänginud seda. Kurat ikka meenub, jah. See kontserdi koht siia maani on väga hästi meeles. Ses mõttes, aga ma mäletan ka, et see nagu fighting oli nagu tuli, aga ta oli suht tight nagu, see oli nagu seda ei olnud nagu räigelt, ta oli nagu oligi mõnus, saanud pirni ära, siis ta mingi susise pära ja siis pead
tongid alla ja nagu see oli mõnus. Ta oli lihtne, aga mõnus. Kas see on siis ühesõnaga arvutil käes remaster? Jah, see on igal pool. Ta tuleb vist isegi Nintendo Switchile välja. Võibolla, jah. Mingid kuulujutud käivad, et tuleb võibolla ka Switchile. Ilmselt siis ta tuleb see 360 port, ma arvan. Ma ei usu, et see mingi... See. Aga ei tea. Vägi on teevad Cloudika. Või teevad Cloudika. Eks näis. Aga Epicus on 30 eurot. Kuidagi rahuliku südamega ostsin selle. Ured rahuliku südamega. See on väärt. Oleks pidanud ära ootama vaata, et kui sa Epicus praegu paned mingile linnukese kuskile, et seda... Mingi mail listi või? Jah. Kui nii fucking uudiskirju saad. Võiks eraldi meiling listi. Meili endal tegema, kui koguda sa jama endale. Aga mis sa saad siis? 10 eurot saab vist selle kupongi. Mitte, et Epic sulle aegajalt neid niisamagi ära annab. Jah, tegelikult. Jõulud ajal ja millal. Aga veel 10 eurot. Jah, noh. Iga 10, kes on arvel. Muidugi. Jah. Aga ära mõik on tore, jah. Kindlasti. Ma proovin ka mingi hetke ära. Ma hakkasin, tegin natukene seda esimest DLC-d mingi veider, siuke difficulty spike on seal, et seal on need mingid osas võitlused on hästi kitsa ala peale pandud ja seal on kuidagi vastasid palju ja nüüd teevad kuidagi rohkem haiged sulle. Ja siis mõtlesin, et ma ei viitsi praegu rohkem. Ja hakka rikkuma seda positiivset emotsiooni, mida baas mäng mulle andis. Sten, kiire küsimus. Kuidas suhestud see Alan Wake American Nightmare'iga? Ütleme nii, et ma räägin sellest järgmisel nädalal. Pärast võin öelda selle. See tuli ka kaasa sellega? Ei tulnud. Ma lihtsalt hakkasin mängima seda. Ma mängisin ka seda omal ajal, kui see välja tuli. Ma ei saa mitte midagi aru, mis ei see on. Sest see ei ole teine osa. See on lihtsalt spin-off. See on mingi lappe ühesõnaga. Täiesti lihtsalt. See oli lihtsalt nagu survival, mingi way-based asi, kus see... Ei, seal oli story ka. Story osa oli ka. Üldse ei mäleta, et oleks story on. Seal oli mingi teisiku teema, oli Evil... Mr. Scratch. Scratch. Mis seal olid uued vaenlased. Ala kõredi mingi tüübid, et näit valgus peale, siis ta läheb niimoodi 8. Opa. Aga sellest siis järgmisel nädalal. Selgi pilt. Ärme spoili ära. Spoiler! Näe. Aga sa juba tõid Far Cry uue teemaks. Jätka. Olen mänginud vist mingi 3-4 tundi. Jõudsin sinna, mis iganes esimene suurem ala on selle alguses. See on tõest mingi, mis seal oli 3 bossi või 4 bossi, ma ei mäleta enam, see on kõik nii blörl. Igates jõudsin sinna ja siis ma ei viitsin hakkama edasi mängida. Jah, see on Far Cry. Siin ei ole mitte midagi nagu erilist, ainult kõsid, mis mingi närvi ajavad on need loomad. Okei, mul oli mingi DLC loom, et ma sain mingi pantri panna selle krokodiili asemel, mille ma kohe eemaldasin, sest need kuradi loomad on jalus sul kogu aeg. Nad jäävad kogu aeg auto alla. No see on suva. Ma olen ise neid alla. Aga lihtsalt nad jäävad sulle jalgu, kui sa jooksed mööda teed. Ma mõtlesin, miks mul tegelen aeglaselt jookseb. Sul pantrid nii palju ees. See krokodil jookseb sinuga sama kiiresti. Siis ma vaatasin alla, krokodil on sinu sees kinni. Krokodil on sinu sees? Ma ei tea, kas see glitch või mitte. Minu kiirus muutus üli aeglaseks jooksmisel. Kas ta on mingi pet seal, kas sinuga kaasa jookseb? Okei, ma mõtlesin, et lihtsalt loodus ongi krokodil. See võite põhimõtteliselt ära võtta ka. Aga mulle meeldib seda kasutada. Aga teda ei saa kasutada nagu steltides. Kui sa usutad teda... Selleks on teised loomad. Unustad teda kuskile nagu suunata, siis lihtsalt sa lähed steltima ja siis mingid vaeldased mingi, oh, mingi krokodil on siin. Aga noh, sind on nii märka. Aga sa jääd kinni neid see. See, mida räigelt häirib, sa ei saa hiilida korralikult. Krokodil tuleb sulle ette, sa ei saa temast mööda. Et ta on sul mingisugune AI kaaslane, et teed ja siis nagu selle mõttes läbi paistvaks, et sa saad temast läbi minna. See ei ole ju nii oluline või on mängule, ma ei tea. Ja mis me veel häirib on... Läbipaistav krokodil. Veel häirib on see, et ma võin HD tekstuurid peale. Miks iga jumala kord ma pean mängu tagasi minnes panema HD tekstuurid uuesti peale? Miks mäng selle automaatselt maha võtab? Pole ette nähtud. See Digital Foundry, see Alex Battaglia ütles ka, et PC variandil on nagu see siit, et sa ei saa nagu väga palju seal midagi isegi muuta. Nagu graafiliselt. Lihtsalt tõkkad ultra peale, RTX-i paned peale. Mõõdad temperatuuri. Seda ka, jah. Aga seal midagi muud ei ole. FAV-di saa ka isegi muuta. Ei saa muuta. Minust ei saanud, jah. Mis oli selle mängu puhul, nagu kui sa PC peale seda muuta ei saa, kurat, see on ikka sul on... Kurat, äkki ma eksin.
ei, minust ei saanud, ma küll ei mäleta, et ma oleks muutunud. Ma olen parem põhjus jälle kohal. Ei, Xboxid isegi minu mõttes sai, nii et peab äkki saada. Äkki ma eksin, mingi teine asi, mida muuta ei saanud, oli, mis mind häiris siis, võibolla ikkagi sai. Aga ei, ma keerasin kõik põhja, kuna mu ekraani refresh rate on 73, siis jookseb mul 73 kohad, et sekundis 4K, RTX, whatnot, kõik ilus, kaunis. Ja siis tuled vahe videod, mis on 30 kaadit sekundis ja läägavad. See on räige turn off. Miks raske on teha, nagu, mis juhtus? Teil on mitu sada miljonid iivs, lihtsalt ilatseb kuskil nurgas oma raha unnikus. Raske on teha nagu paremini. Miks ta peab olema 30 kaadit sekundis? Ja asi pole selles, et on 30 oleks halb. Animatsioon läägab, seda on kole vaadata. Oleks siis 24. Vähemalt, ja, nagu miinimum. Jah, täpselt, jah. Aga jah. Seal vist pidi olema see nii-öelda frame pacing või see pidi ka veits paigast ära olema seal või nagu... Nagu gameplay sees või? Jah, et see nagu kaadrid ei jookse nagu... Sul võib 60 kaadrit olla, aga see kaadrid ei jookse nagu õigesti seal. Ei ole väga tähele pannud, kuna ma mängin seda nii nagu rahmeldades. Kas sa tähele oled pannud seda, et kui sa autos istud, siis on nagu vahet ei ole, millal sa mängid, lihtsalt on siuke mingi hakkiv animatsioon on seal. Seal on nii palju, et hakkivad animatsioon. Ma ei pöörde selle enam tähelepanu. See on veits veider. Et seal kõik need animatsioonid, kus hakkad kuskile ronima, ja need on nii wonkid kohati. Ja mind hämmustas see, et need, mis need on liaanid, mis lähevad üles, et sa leiad need üles, saad üles ronida. Need on siia maani sama halvad välja, või noh, halvad, aga samal tasemel välja kui Far Cry 3. 2011. Et sa, mis juhtus, raske on seda nagu paremaks muuta. Ja ma ei tea. Ta mulle meeldib sellepärast, et ma ei mängi teda elu sees teltmänguna, sest ma võtsin kohe endale mingi LMG, mingi snaipri ja ma peame seda täiendan LMG-d ainult ja siis ma lihtsalt võtan mingi suvalise tangi, lendan baasidesse sisse, tapan kõik ära ja viskan pomme. Ükskord ma vaatasin, ma ei pidanudki midagi tegema, viskasin paar pommi ja saatsin krokodili peale, vaatasin eemalt, kuidas kõik suurid ära. Ja ma olen enamus baasid niimoodi ära teinud. See on mulle tuus, kui sa näed kedagi krokodili peale ässitamas, nagu äs, mina ammustavata. Eriti veel T-särgis krokodillis. Jaa, krokodill on T-särg seljas. Jaa, tal on T-särg, jaa. Mis ta nimi oli? Mingi... Guapo. Guapo, jah. Guapo. Ja need aksendid on kohati mul nagu veidrad aksendid, sest jääb mulje, et inimesed teevad neid aksente. Once a Korea, always a Korea. Ja see on see ülim Hollywoodi klisee sellest aksendist. See kohati nagu häirib mind. Ja... Mis sugu sa oled? Naine. Okei. See on vist ainuõige valik. Ja ma vaatsin neid kõrdi. Ma vaatsin neid võrdlejad videon nagu fuck that dude, nagu halb. Ubisoftil nagu nad võiks selle meeskarakteri lihtsalt välja. Mis sellel poisil viga on? Kas see on nagu story mõjutab? Ei, voice act on nii. See lihtsalt voice act on ja halb. Ja see on Assassin's Creed Odyssey on sama probleem. Siis on Valhallas oli... Enamäem, okei. No so, aga naisel. Seal oleks võinud see kõrdi tüüp oleks võinud tunduvalt mehisema häälega olla. Praegu on mingi siuke heleda häelne. Tegelikult on nagu ikka, et sul on mingi vend, kes annab, sul on mingid vahendeid, relvikele, kes sa ostad mingid manti, sul on mingi suuri juht, kes ei saa nagu ise juhtida, sest keegi usaldada teda ja sina oled järsku lambis tema mingi komandör, keda ta kõige rohkem usaldab pärast esimest tundi, see on see, et ma ei tunnegi siin, kus sa saad mind usaldada. Mõtle, kui sa teed mingi kaks missiooni ära, siis sa oled juba parim kõrdi keria, kes tal on. Täpselt. Employee of the month. No, põhimõtteliselt. Sa näitab, mis tasemel üldse seal on. Kui kehvad need teised sõdurid tal olid reis kõrdi, kui sina oled kõige parem. Tõlmokka. Tüüp, kes pani ennast põlema missiooni ajal mingi kolm korda, lasi ennast peaaegu õhku ja siis tuleb tagasi, ma ei tea, mingi kõrdi all battered and bruised ja siis nagu oi, et mees, sa oled parim. Üks asi, mis mul tegelikult veits meeldib, on see, et ja seal saab nagu, jah, mõtetu, aga saab nagu tegele selle asju külge panna, et mis moodi need relad välja näevad ja mis riidetel selles on. Jumala mõtetu, see on täiesti ebavajalik, see on mitte midagi jõuda. Mul on niisugune tunne, et kui sa oled naisa stani, siis need 90% sellest, mis sa saad selga panna, ei näe hea välja. Ei näe küll. Aga mees tegele seal näeb? Ma eeldan küll. Sest nad enamjalt on nagu sellised meesteriided. Ma võin teile kohe selle Platragoni mingi pre-order DLC mingi jama peale. Ta näeb välja nagu Platragoni karakteri nüüd. Ja see nägi enam vähem, okei. Aga siis ma hakkas mõtlema, et oot, kas ma peaksin... Aga selle jaoks sa pead, no okei, sina maksad seda kuutasu, aga kui näiteks mina tahaks seda kasutada, siis ma peaks season passi ostma. Ja siis sa pead selle kuriti default selle kuriti kostüümiga ringi lappama. Aga siis on päris peab mina niiku nii järeldust. Ja sa saad transmoogida, sa vaata, saad panna teise asja ja siis visulli saad panna selle. See on transmoog. See on see kõrdi asi, et sa võtad selle Platragoni kostüümi, on ju,
või no, nagu jätad selle esimese särgi, mis sul on, selle jätad selga, aga siis sa saad, tähendab vastupidi, sul on nagu see platragone kostüüm, aga sa saad valida sellele nagu selle esimese särgi ilme. Nagu visuaalselt näeb see välja nagu esimene särg, aga sul on kõik need attribuudid, mis selle kuridi platragone kostüümiga on, need jäävad nagu sul külge. Jah, see on ka seal olemas tegelikult. Mm-hmm. See on nagu päris okei. Ja mis siis veel oli? Üks hetk oli küll naljakas minu jaoks, kui ma kõva häälega ütlesin, õigus mindi koti. Oli see, kus ma olin mingi külas kuskil ja seal oli mingid kolm sümbolit. Said neid mingi e-tähega vajutada, andis teada sulle, et no, otsin üle sümbolid üles, et see on hästi oluline. Mul oli see, et korraks viibuks, ma läksin eksi teel, et ma hakkan neid siis otsima. Ma ütlesin seda mingi 10 sekundit teha, siis mingi õigus jah, mingi koti, miks ma peaksin niisugust paska tegema. Mm-hmm. Et otsin mingid nii suured kaardid, mingid sümboleid, mille pole konteksti. Sa näeb, kui vähe nad on pannud sinna nagu jõudu või nagu mingit loomiklusest alla. Lihtsalt anname sulle mingi kõige labasema asja, mida teha. Otsi mingid sümbolid. Mm. Oleks mingi kontekst selle juures, mis selgitub seda, et see on mingi legend. Leiad selle sümboli üles, siis saad konteksti. Jaa, aga mul see ei. Õnneks ma maksin 14 eurot selle mängu eest ja ma ei kavatse rohkem sentiga maksa. Ei, see on mõistlik. Aga mängida on lõbus. Ma olen ikka täiesti nõus, et see... Kui sul on tanki lendad peale, kasutad mingi krokodilli, pantrite, LMG-sid ja snaiprid ja granaate. See esimene snaiper on küll jumala mõtetud ongi. Täiesti. See on hästi palju mõtetud relvi minust. Ja. Aga LMG minu lemmik. Ma olen aati LMG on lemmik ja siis on tank on Steniga mängisime, proovisime ka koos seda. Ja see mingi tanki missioon on fakseli lõbus. See oli nagu praegu senimaani nagu kogu mängu highlight minu jaoks. Lihtsalt fannid sõidad kuradi autodest üle, kõik plafatab, kõik on lõbus. Mitte see, et no mine siit on teise soore otsa tapa ära, siis mine tule tagasi, võta sealt see, tule uuesti sinna, kus sa selle tüübi ära tapsid ja siis lenda minema sealt. Ja see mulle ka meeldib, et sa ei pea enam vaata, see on pole see skill tree teemast enam. Sa ei pea nagu kolmandas nagu paneme punkte, et neid kill chaine teha, need on kohe need olemas. Jaa, see on Jumal tänatud. See nii kas nad on heavidest lahti saanud või? Ma ei mäleta, et siin oleks olnud neid. Hevid. On ikka mingid hevid siin, mingid vennakas käib ketikatega ringi. Ja no. Mingi ülimalt armoris tüübid. Vaat seal ju sellest tankla kohas, kus meil kummid läbi lasti. Fuck, me ei mäleta üldse. Seal oli ka see mingi kureti LMG-ga vend, kes pani kilbi ette. Õige. Aga mingi hevi meil oli, viskasin selle kolm molotovi, kolm dünamiiti ja võtsin ketika. Hakkasid on natuke liiga palju. Kaks sekundit hiljem oli platsid puhas. Ei, ta on see lõbufaktor endiselt olemas, aga ta on nagu suutsakutena lõbus. Mitte ta mingi hakka koomale tõmbama. 7 tundi jutti mängida. Meil on limiidid siiski peal. Meil on limiidid peal. Nii, lähme edasi. Allan. Ja kiirelt mainin ära, et sain enda Metroid. Treed. Treedi, jah. Issand juba läks juba siuke preiner. Tahtsin Metro Exodus. Preiner. Metro Exodus tahtsin juba öelda. Metro Exodus. Metroid Dreadi sain kätte, näeb fucking ilus välja. Ja on väga hea mäng. See inimaani on mul vist esimene boss on maha võetud. Need Emmi kohad on päris keerulised kohad. Mm-hmm. Need, kus pead Emmi näitama? Ei. Enda Nintendo kaamerasse. Pead Emmi eest ära jooksma. Mis mängud nad on? Emma ajab sind taga, sa oled... Sa oled võõral planeedil ja mingi Emma ajab siit taga. Üksik türuk võõral planeedil ja Emma. Põgened Emmi eest. Yeah. Aga all ei. Right. Selles suhtes hea. Ei, väga hea mäng on ja soovitan kindlasti mängida. Mm-hmm. Ei viitsi rohkem jahuda, sest lähme edasi. Ühesõnaga, teeme selle ranking ära ja paneme kõik mängitud mängud pulgale. Mm-hmm. Alustame. Ei on must die on meil nüüd siin tabelis. Mm-hmm. Ma annan selle kirja. Alan Wake Remastered, kas parem või halve? Kindlasti parem. Mm-hmm. Remastered ma mängin aga raudselt. Nii. Juba, jah, vana mänguna. Back for Blood, kas on parem kindlasti, kui ei on? Jah, kindlasti. Mm-hmm. Alan Wake'is kindlasti parem ei ole. Siis ta läheb siia keskele. Järgmisena on meil Metroid Dread. See läheb, ma ütleks isegi sinna... Okei, Alan Wake'is ta ilmselt parem ei ole. Ma ei julgeks. Aga ta läheb sinna Alan Wake'i alla. Paneme ta Back for Blood'ist parem. Jah, kindlasti. Mm-hmm. Siis meil on Mass Effect Andromeda. No see läheb kuret. Kas ta on Üli hea, kukku pikali. Kas ta on Neon Mastaist parem?
No teie kuulde põhjal mõtleks, et vist pigem ikka pakub rohkem naudingut. Ma isegi mängis ka ja seda. See rõndub nagu parem. Ian Musta ei ole halb mäng, lihtsalt on nii igav. Andromeda oli meet lahutavam. Jah, seda kindlasti. Ma mängisin Andromeda 2 tundi ja mul ei hakkanud igav. No mul oli pärast tunde aega juba siuke tahaks lihtsalt magama minna. Back for Blood või Andromeda? Back for Blood on parem ikka. Siis ta läheb siia alla. Ei no, selles suhtes on teada, et Ian Mustai oli tänase saate kõige nõrgi. Ära nüüd hõiske enne õhtut, lihtsalt meil on siin veel 3 mängu minna. Scum. No ma arvan, et see on ikka sinna Andromedas kindlasti parem. Jaa, ma arvan küll Andromedast parem, aga ma ei tea, kas Back for Bloodist. Nad on nagu, ma ei tea. Ma peaks plaadi alla või? No paneme plaadi alla. Plaadi alla, mitte plaadi või? Riders Republic. Kõige hullem asi, mis on lõpetatud. Okei, jah. Ma isegi mängin, ei on vasta ei alla läheb see, kui reti. Mõõd asfalti saaniga panna. Kukub ikkaline. Ja siis alustame alt ja tuleme üles poole Far Cry 6, aga kas ta on parem kui Riders Republic? Jah. Aga parem kui Aion. Ja. Parem kui Andromeda. Ja kindlasti. Parem kui Scum. Ma ei tea, kui... Ma arvan, et ilmselt oleks ta võibolla lõbusam küll. Võimalik. Kas ta on parem kui Back for Blood? Ei. Minu ütleks võits jaa. Ma ei tea, mulle Back for Blood ikka võits meeldib rohkem. No siis paneme ta Back for Bloodi alla, kui ta nii ütleb. Fair enough. See on nii hea hinnang, kui ma peaks Far Cry proovima isega. Ekspertid on rääkinud. Meie tänane pingeline edetabel on alt üles loetuna selline. Kõige viimaseks jäi Riders Republic. Ma olen rahul selle positsiooniga. Aion Must Die on järgmine. Siis tuleb Mass Effect Andromeda. Tal järgineb Scum. Scum. Siis on meil 4. positsioonil Far Cry 6. Esikolmikusse surus ennast Back for Blood, teisele hõbedasele piedestele kohale Metroid Red ja tänase saate võitja kindel soovitus Alan Wake Remastered. Just. Liituge meiega järgmisel nädalal, kus on juba uus edetabel. Aitäh. Läheme edasi, need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume. Meil on YouTube selline kena nupuke nagu Join. Sinna vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele. Miks sa kunagi otse jõuta? Saate meile raha anda. Saate raha anda meile, jah. Also kõik joinijad, siis meenutame saate algust, kus ma küsisin tilt küsimuse Patreoni kohta. Join nupul on vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja, X, Rasmus ja Andres. Aitäh teile. Aitäh. Ja aitäh ka Henri, kes teeb sisukordi. Mikki ütles, et ma ütlesin eelmine kord Heiki tema kohta, nii et sorry. Wow. Level1.ee, sealt võite leida lõpuks on mängude võitjate galerii ja Toki Toki Looserite klubi uue episoodi. YouTube'is on hästi palju mängude loenguid, seal hulgas on ka siis loengusaalis aset leidnud Dungeons and Dragonsi läbimäng, kust võtsid osaga Märt Koik ja Kristjan Lüüs. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. 22. oktober, The Dark Pictures Anthology House of Ashes, PC, PlayStationid, Xboxid. 26. oktoobril Guardians of the Galaxy, PC, PlayStationid, Xboxid. 150 gigabaiti. PC peal. Darkest Dungeon 2 Early Access PC peal, The Unliving Steam Early Access PC peal. 26. oktoober. Ja 28. oktoober Riders Republic, PC, PlayStationid, Xboxid ja Stadia, meie kõige lemmik. Age of Empires 4 PC peal. Voice of Cards, The Isle of Dragon Roars, PC, PlayStation 4 ja Switch. Sellest rääksimist ilmine nädal. Fatal Frame, Maiden of Blackwater, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ning Mario Party Superstar Switchi peal 28. oktoobril. Need olid kõik mängud. Project Zero või siis Maiden of Blackwater või mis iganes. Fatal Frame, Project Zero. Et seda isegi tahaks mängida. Ja võibolla. Uudistus, keegi väidab, et Ubisoft lõpuks ometi on aru saanud,
fännide pahameelest, et Splinter Celli võib ainult leida mobiilimängudes ja VR-is ja nüüd otsustasid uue osa teha. Ehk siis mobiilika toovad lihtsalt PC-le. Teevad lihtsalt PC-port mobiilikust. Teevad, ei, nagu väidetavalt teevad päris mängu. Kurat, päris võib... pikalt võttis tüüpidel aega. Ja võibolla kuulutavad selle välja uuel aastal, aga see on nagu hästi varajases staadiumis. Nii et ilmumist peaks ootama siis veel pikalt ja pikalt. Just. Eks aga meil on vaja uut Sam Kalurit. Sam Kalur. Samuel Kalur. Sammi Kalur. Oota, aga siis on mitu võimelust. Meil on kaks võimelust. Meil tuleb normaalne mäng, single player, väga ilusa graafikaga. Teine variant on... Free to play Battle Royale. Just. Või siis kolmas variant on Nokia 3030 või mis need olid. Kas te olete mänginud neid Java versioone Splinter Celli esimestest osadest? Ma mõtlengi see, mis mobiili peal olid, et võibolla siis tuleb see. Mängisin see Pandora Tomorrow, mängisin hästi palju, see oli jõhkralt uus tegelikult. Oli küll, selle ajakohta oli väga tuus. Värviline isegi. No, tagasi minnes kurraks, et Ubisoft Connectist on nii palju kasu, et sa saad mängida vanu neid Splinter Celle. Nice. Mida see minu arust kõike seal ei ole? Vist seda Pandora Tomorrowit vist äkki seda ei vist ole. Ja. Seda ei ole. Ei ole olemas. Shaderite teema. Double Agent ei ole olemas ja täpselt. Chaos Theory kõige parem. Alright. Muiduks Team Secret jäi kolmandale kohale Internationalil. Palju õnne pappi. Kõigest 3,6 milli. Team Spirit Vene tiim sai 18,2 võidu eest. Täiesti perses. Putin õnnitles neid. Päriselt või? Jah, mingi kuridi veebi postitus vaata seal mingi Kremlini fucking lehel. See on mingi suva tüüb siis. No vahet ei ole nagu see kuridi point remains. Vaata, aga see 3,6 miljonit läheb siis nagu meeskonna vahel jaotumisele. Kõigest. Papi saab sealt 2,6, sest on kapten. Pappi võiks joini nuppu muljuda täiega. Ja. Come on, natuke enene. Sõbrad ka. Sharing is caring. Anna üks miljon meil. Animal Crossing Direct oli vahepeal. Oli hea. See oli tegelikult muljetavaldav. See oli isegi täitsa tore. Ma isegi hakkasin uuesti natukene mängima Animal Crossingut selle tõttu. Seal kuulutati mingid igasugused uued asjad tuled muuseumisse. Tuleb see kuridi Brewsteri kohvik ja saad mingid joogat teha. Ja toitu valmistada ja mida iganes veel. Toitu valmistada ja siis nüüd on rohkem storage pinda sul isegi ja aga see on kõik nii-öelda tasuta selles, aga põhiline on see, et tuleb ka tasuline DLC samal päeval välja. Happy Home Paradise. Ja kus sa saad tööl käia. Siis ma mõtlesin, et faks on nagu juba Sims. Aga see on tööseisnud selles, et sa disainid... Käid teistel saartel disainimas. Yeah, disainid kõredi loomakestele, kõredi kodusid. Ja see on päris huvitavid asja, et kõredi mingi saad lakke panna lampe nüüd ja need kõredi... Riiulid ja asjad. Fucking dividerid ja talad kõredi tulevad, need kõredi jagajad. Ja uued kodud tulevad selles suhtes visuaalselt. Näeb ka sul kodu uus välja. Saad kõredi enda saare peal tüüpidele öelda, et oh, kule, su maja näeb välja nagu peldik. Disainime veits ümber. Just. Ja. Nice. Sellepärast, et igakord, kui sa alustad, siis neil on mingi, neil kaks tüüpi, neil jääbki see kuridi fucking basicuks. Ühel tüübil on siia maani mingi kuridi magamiskott põrandal ja ma ei tea, mingi üks kapp ja see on kõik. Saavad normiks. Ja siis põhiline on see, et nüüd sa saad ühte seina, saad teistmoodi ka teha. See oli ka jah. See oli päris hea. Et kodu ja asjadega Ragnaril on jumala pohku, ma saan aru näast. Kogu selle jutu point on see, et kreti ma... proovisin. See Switch Online'i expansion back'i hind kulutati välja. Ai, blin, see oli valus. See oli nagu 50 dollarit. Aga see on 40 eurot see. Siin kuridi... Jaa, aga ikkagi selles suhtes, et sa maksad 10 Nintendo 64 mängu eest, 10 Genesis'e mängu eest ja siis see on DLC. Jaa, seda küll. Samas on see, et äkki ma ei taha seda DLC'd. Jaa, või siis kui sa tahad seda DLC'd, aga sa ühel hetkel nagu otsust, et ma ei taha nagu selle eest maksta, selle online eest maksta, sellepärast, et põhimõtteliselt nagu N64 ja kuridi Megadrive mängud ei ole eriline tõmme, nii suur tõmme. No ütleme, et see on maitse asja, aga ütleme niimoodi, et mind huvitab see, et kui ma ostan selle DLC,
miks ma siis pean ikka nagu selle online'i eest sama palju edasi maksma? See on ka hea küsimus, jah. Sest kokkuvõttes, kui sa online'i kaudu võtad selle DLC, sa maksad räigelt selle DLC eest üle. Sest DLC pikas ei, no, juba alguses, sest DLC ise on $24, mis ta on siis mingi 20 eurot umbes. No, aga see online on 40. No jah, ja see... kindlasti 20 lisa eurot siis see kuradi Genesis'e ei, asjad. Ei, kuri, kui sa maksad 40, siis selle eest on ju kõik need Nessi ja Snessi mängud ka. Ah, okei. Okay. No ikkagi, see nagu see... ikkagi ma ei tea, kuidas yeah. see on... Eks siis ta 20 eurot see on see nii-öelda expansion pack. Kuigi see on ikkagi, ikkagi loll süsteem. See on kallis. See on suhteliselt loll süsteem. Yeah. Nii et ma ei tea. Ma loodan, et äkki Nintendo vaatab enda dislike sellel Directi videol ja... Või ei, see ei olnud Directi videos. Ei, aga see oli küll Directi raames tuli sellepärast, et nad kuulutasid selle Animal Crossing DLC sinna. Oi, blin, kui palju dislike sellel videol oli. Mis see ratio seal oli? Get ratioed. No ütleme, seal oli põhimõtteliselt niimoodi, et ala 12 000 like ja 19 000 dislike. Okay. Et see näitab nii mõndagi. Jah. Nii mõndagi näitab ka see, et FIFA ja EA avalikult möllavad selle nimel, et kas ja kes FIFA brändi edasi kasutab. Kui seni on EA maksnud umbes mingi $150 miljonit, siis kui see nüüd praegune leping läbi saab, siis järgmise tsüklis tahab FIFA saada suge miljard. Oi! Ja siis eelmisel nädalal oli juba see kuriti mingi press release EA-le, et me mõtleme, et äkki vahetame kunagi tulevikus selle nime ära. Praegu kuskil juba registreeritud EA Sports FC kaubamärgina. Ja siis FIFA on omalt poolt öelnud, et võib-olla nagu FIFA brand ei peaks ainult ühe mänguga seotud olema, et võiks olla nagu kuskil mujal ka. Aha, nüüd räägi sugust juttu. Jah. Oot, aga esialgu maksid 150 miljonit, siis mis perioodi peale? Ma ei tea, mingi 4 aastat mingi suge. Ja nüüd pakuta välja miljard. Jah. Ossu kurat. No, FIFA-le meeldib raha. Uus hinnakirja tuli, noh. Uus hinnakeeri ja see on nagu päris kõrge. Aga mida sellest arvata, mulle meeldub, et meie sporditoimetus küsis Estoni Kohvrilt, 5- Estoni Kohvrilt, kes on suur FIFA mängude sõber. Et mida tema sellest arvab, tema ütles, et nimi on pohkui, kui tiimid ja mängijatega litsentsid on alles, siis muu on savi mäng võib ükskõik, millist nime kandab, peasid selle kvaliteet alla ei kulise. No suht õige. See küll. Ma arvan, et EA Sports FC on piisav, piisav kõrdi, et osta seda. Ma korra väljendan oma ignorantsust järgneva küsimusega. 5- üks laulja, ühe laulja nimi, see ei ole tema päris nimi siis. Ei. Sa oled võtnud selle Eesti spiooni järgi, kes või Venemaal vahele jäi oma nime. Okay. Jah. See oli aastat tagasi ka muidugi. Okei. Okay. Üks eelmise nädala naljakamaid asja oli see, et Call of Duty ütles, et järgmises mängus cheateritel on vesi ahjus, meil on kuridi sellised süsteemid paigas ja siis kuridi paar päeva William lekkis lihtsalt see sama süsteem. Kogu see süsteem, kogu see kuridi fucking kood lihtsalt lõpevad uue koodi ehitama, ma ei tea, mis need teevad, aga see oli nii fucking humoorikas. Kõrdi vennad tuli lihtsalt kõvast, tavai, nahkõi, no see kord on juba pekkis. No. Mitte, asja? Et sul on fucking aastaid olnud aega, et endale mingi anti-cheat asja välja mõelda. Kõrdi asjad ei ole avalikult kõvatada. Ja. Keegi kuskil häkker vaatab, aha, millised lekitame. Tulid. Annakine. Oi, blin. Kas Call of Duty on see kõige tuntum praegu multiplayer mäng, mis on kõige suuremas koguses nagu häkkeritega? Ei usu. Kindlasti on need rohkem. Aga üks suurimaid äkki. Okay. Ilmselt Fortnite on siuke... Fortnite'is häkitakse ka. Wow. Kindlasti. No PC peal häkitakse iga asja peal. Sa võid, ma ei tea, mingid kuridi ükskõik, mis asja teha. Happy, kuridi Hello Kitty, Happy Home. Hello Kitty, Island Adventure. Häkkid peale. Näed läbi seinte. Siis on goodbye, Kitty. Headshot, Kitty. Yeah. Kui vähe peab su elus toimuma, et sa häkid siukest asja? Ei tea, kindlasti.
Also, mis nagu fun sellel mängimisel siis on, kui sul on mingid autoimid ja asjad peal, et nagu... Tundub, et päris paljude jaoks on see nagu ainuke viis, kuidas nagu kikki saada. No, see on otses mõttes ja psühholoogilis mõttes. Vot. Okay. Mis oli? DC Fandom oli see asi, mis vahepeal oli. Ja. Siis näidati neid Suicide Squadi ja Gotham Knightsi treilerid, vaatasite? Vaatasin. Mis see nüüd oli? See Court of Owlsi treiler oli siis Gotham Knightsile ja siis see Guild of Justice League. Guild of Justice League tundub endiselt, aga see Gotham Knights tundub endiselt, jah, vau, jah, tundub, vähemalt story mõttes tundub huvitav. Mõlema puhul oli meil CG trailerid niikuinii, me mingi gameplayt ei näinud tegelikult. Aga Gotham Knightsi kohta ma olen varasemalt juba gameplayt näinud. Ja. Kuskil on juba näidatud. See oli päris tuus. Üks oli Rocksteady ja teine oli... See kõrdi Warner... BB Games, okay. Ma ei tea, Montreal äkki või? Okay. See, kes tegi Originsi, ei või? Ja, oi, vaatame kui järgi. Originsi? Arkham City. Täpselt. Kord või alsi kohta ma ei story mõttes, et ei mitte midagi. Ma ei ole kunagi varem kuulnud sellest, et mingi Gotham Cityt valitsevad mingid öökullid kuskil nimetuses. Ja, las nad valitsevad. See oli BB Games Montreal, jah. Okay. See on päris huvitav story, ma ütlesin, et peaks seal uuesti läbi lugema. See on siuke Secret Society nii-öelda. Spoilerda meile kõik ära. Neil on mingid surematud ihukaitsid. Okei, videos oli näha, jah, sa võitad mingid zombide laadsed olenditega. Batgirlil oli miski pärast see Court of Owls'i maskis. Mõtlesin, mis toimub? Barbara! What up? The fuck? Okay, võetakse üle või ta on reik? Üle laske. Aga see teine mäng, noh, jah. No sellest näed lihtsalt mingi kuridi CGI trailerit, mingi story vask. Tundus ei tea, juhu, kui see gameplay on, I guess. Gameplay ilmselt on nii nagu... nagu ta on. Eks siin midagi väga erilist oodata pole. Et ma ootan, et ma saaksin mängida selle King Sharkin, et see tundub äge. Damn boy. Teiste tegelastena, ma ei tea, boomerang, sa viskad boomerangi, hästi lõbus. Mida sa teed? Ei tea, kindlasti mängu parit tegelane. Su valikud on limiteeritud. Ja noh, Harley Quinn lööb. See on nagu kapten hapukoore mees, mida sa teed? Viskan hapukoore. Jut lähevad võitlema siis õigluse liiga, kes mingil pärast on paha. Jah. Superman on paha, mingi sinine sitte üle silmades, mis seis on. Ma ei tea. Korrupted. Sa ei võitsuks seda referentsi. Välja heitud. Tulnuka fekaal oli see. Pritsis lihtsalt jõhralt. Ma ei tea, kas need nagu kuredi, seal olid need kuredi mingid suured kosmosele mingi lillade tuledega või värkidega. Jaa, mingid lillad tulnukud. See võib olla preini äkki või? Aga ma ei ole kindel. Lihtsalt tüübil oli jõhkar kõhu lahti, siis super on see ta on super kõhu lahti. See on nagu pink eye ja blue eye. Blue eye, jah. See on nagu selle universumi versioon pink eyest. Ai, blink. Ja rohkem vist mängi jõnki. Põhimõtteliselt. Ja siis näidati treilerid. Uudisesid seda otsa. Jah. Meil on vaba mikril. Batmani treilerid näidati. Batmani treiler, jah, mis on 4K's olemas Matt Reevesi kontol Vimeos. Peatele teemidesse slaidima ja $20 maksma, et saada linki. I'm gonna suck. Jah. Ei, link on ole avaleks. Minu mõelest oli tuus. Ma vaatasin ka ära selle treiler. Ja mul üks sõber vaatas seda, ütles, et näeb välja nagu mingi väga odav mingisugune fan-made treiler. Et ma ei ole üldse nõus sellega, aga ma näen, kus ta nagu tuleb, sest kõik on nii sünge ja pime, ühtegi värve ei ole peale mingi tule. Ja Pattinson vahepeal näeb nagu narkojoobes emo välja. Mis on okei, sest ongi narkojoobes emo. Mõned aastat töötanud Batmanina, ma arvan, tarvis mingi aineka, et saada nagu... Ei, lihtsalt see soeng ei olnud siuke, nagu mis nende värvitud silmadega seal... Noh, vähemalt olnud silmad värvitud selle mõttes, et see on nagu asja, mida tuukse välja. Aga ei, teile näge äge välja, selle mõttes, et visuaalselt sama operaator, kes Dune'i üles filmis. Et see veits oli tunda, et siukene, vau, iga kaader nagu oli mingi kunstise teos põhjenselt. Ja Zoe Kravitz on siis Catwoman. Jah,
see on Batman. Ei, no treileris ei ole, selle põhjal ei saa mingit hinnangut anda. Aga vähemalt see treiler ei hakanud see treiler sellega, et kuidas Batmanile sünnib, et kui siin nahkhiired lendavad. Kui nad teevad seda selles filmis, ma kuriti ma kaotan oma sita. Ei, see on ju, põhimõtteliselt on ju väga paljudes Batmani filmides. Kõikides. See, et, ja yeah. Kõikides on see, et see film hakkab lihtsalt... See ei pea isegi Batmani film, ole fucking Jokeris oli ka. Jah, jah. Lappa neid samusid. Mitu korda me jääme sama asja vaatama. Yeah. Ja, et sul on nagu aastakümneid toodetud neid filme, tehakse uus... Ja see hakkab ikka samamoodi. Ei, see kord ma arvan, et kui nad esimene film, see uus film algab, siis seda asja enam ei ole. Uh-huh. Sellest räägitakse võib-olla, aga ma just saad uuesti teevad. See on umbes nii nagu selle Spider-Mani filmiga, uh-huh. Nad enam ei näidanud Penny uh-huh. surma, sest me kõik teame, et ta sureb, meil ei ole vaja uuste näha seda. Ma isegi tea, kes uuta Spider-Mani filmidest nagu no, Penny nägu mängis. See The Batmanis võiks olla see Andy Serkis ja see kuriti Alfred tuleb, et Bruce! Where are your parents? Siis Bruce, they're dead. Bruce, ma olen 30. Mis on viga? Aga Andy Serkis mängib siis seda Alfredit. Andy Serkis, kes hiljuti lavastas Venom 2. Venom. Kuigi pärast Venom 2 vaatame, siis ma olen tulnud, kes selle filmi lavastas. Mingi korporatiivne tool. See oli see... fantastiline film. Nad väga mingi hea. Kõriti esimesel minutil panid kohe selle jala sinna lolli pedaali peale ja siis surusid põhja ja nende lasnud lahti sellest. Yeah. On hea film. Ramps. Täielik Ramps. Aga ta on nauding. Mm. Selles mõttes ma naelan. Nagu esimene osa siis. Ta on isegi... Ületab esimest osa, okay. Sest ta enne eimalt on selle lolli draama. Mm-hmm. Et see eks siis lihtsalt sõike tuim, või mitte tuim, yeah. Vaid sõike vinge tampiline yeah. Käib. Lihtsalt Panther käib otsast lõpuni, action on kogu aeg. Woody Harrelson lihtsalt mängib seda sama, seda tapjaks sündinud rolli, mis ta kunagi mängis selle Juliette Lewisega koos mm-hmm. ja väga fun. Oota, Woody mängib siis seda... Karnaaget. Veresauna. Veresauna. Karnaaž. Oota, kuidas eesti keeles see filmist tõlgitud? Karnaaž alustab. Filmi pealkiri on, jah. Karnaaž alustab, jah. Okay. Karnaage. Karnaage hall. Veresaun või midagi panna. Veresaun tegelikult minust vanasti oli koomiksites eesti keeles. Ja kuskil multikates oli. Multikates oli. Igenis multikates. Ja. Aga Batmani trailer, jah. Mm-hmm. Nice. Selle mõttes ilus, sünge, äge muusika, jääneb välja... Colin Farrell lihtsalt mängib pingviini, Paul Dano mängib siis seda Riddlerit, Riddler on siis põhitüüp. Riddler! Millal viimati, mis on siis, mõistatusmees või? Ei. Jah. Küsimärgi mees või? Ei, mõistatusmees. Nuputaja! Härra küsimus. Nuputaja on päris hea. Nupupais. Ja teda mängitakse hästi nagu huvitavad selle ette ka, et näidatakse teda päris elus ja siis ta nagu võetakse kinni ja tundub, et temalt see nagu see menacing power praegu seal selle Batmani. Kui see kuridi fucking twist on see, et Riddler on tegelikult Joker, ma kaotan oma sita. Ja internet arvab, et Riddler on tegelikult Joker. Sellel filmil on mitu versiooni, kui ma kaotan oma sita. Sellel on nii palju trigger point. Ei, aga seal ju Batman traileris oli ju nende Jokeri käsilastega kakles küll. Oli küll, jah. Aga ma arvan, et see on mingi kontekstis välja revitud koht. Meilega näitavad seda, et luua neid illusioone nii-öelda või teoreid, mis iganes. Ja jah. Aga näidati veel ju, näidati seda Flashi filmi trailerit, mis on tulemas Ezra Milleriga, mis on siis Flashpointi film, nagu ma aru saan. Fuck that. Kus siis Michael Keaton tuleb tagasi algupärase Batmanina ja seal on mingi neli erineva Flashi. Eks siis mingi põdur Batman tuleb. Siis nad saavad panna selle kuridi seriaali Flashi ka sinna. Jaa, minnes ongi tema seal ka. Ja siis erinevad versioonid Ezra Milleri Flashist, seriaali Flash ja siis on Michael Keatoni versioon. Okei. Okay. Mhm. Ja filmides, mis seal veel olid, Aquamani mingid behind the scenes, Aquaman and the Lost Kingdom behind the scenes video oli. Black Adam, ma ei tea Black Adamis mitte midagi. Tema see esimest trailerit või teased näidati ka. Dwayne Johnson mängib siis mingid kangelast. Ta on mustanahaline Adam. Mm-hmm. Tegelikult ma ei tea, kas ta tegelesõna on. Okay. Aga Dwayne on. See on, mis on nagu what if Adam was Black. Mm-hmm. Mm-hmm. Black Adam! Nagu Adam, okei. Okay. Mis seal veel oli? Ei tea. Ei vaadanud. Ma vaatasin lihtsalt need kuridi kolm trailerit ära ja siis ma olin nagu, I'm done. Mm-hmm. I'm good. Titanide Titans, mingi uus hooaeg vaatasin. Ma ei ole kunagi vaadanud, ma ei tea. Skip. Vaatsin. Supergirl uus hooaeg. Who gives a fuck? Ma vaatasin Squid Game lõpuni. Päris tore oli. Mm. Või no, yeah. Mitte tore, aga intrigeeriv. Siimani tööle pannud. Ma ei tea Siimani mitte midagi, mis seal toimub. Mm-hmm. Äkki peaks. Võibolla. No ma võibolla hakkan täna vaatama, nii, kui sa viitsi teis pooljad ja kõik. See oli väärt vaatamist. Lõpkokkuvõttes. See on maailma inim vaadatud seriaal. Järsku see ülipopiks. Kõik kaotsid oma sita selle üle.
Kolmas kord. Sten eesotsas. Ja läks. Ja meid, et toob Netflix siis peaaegu 900 miljonit. Nagu päris uskumatu. No, oota, kus oli Koreas või kus see kaevati ju kohtusse mingi serverite teema pärast ka? Jah, ja, Koreas. Ja. Korea mingi võrgupakku juba kaevas kohtusse. Lähme ärge vaadake nii palju. Jaa, põhimõtteliselt jah, kasutati niivõrd palju, et neil ei sobinud see, et nii palju vaadatakse. Et ületas keskmist interneti kasutamise arvu meeletult. Et siis kaevati kohtusse. Mm-hmm. Ah, ja see telefoni number, mis oli ka päris sellel eelistati kogu aeg. Head killud. Mm-hmm. Aga on ta siis väärt seda haipi? Okei on. Mis ütlesin? Väärt vaatamist. Jah, ta on nagu okei. Ma ei tea, ma olen paremaid asju näinud. Sa ei väljanud üldse, et see oleks nagu see maailma parim asi pärast, ma ei tea, veeputust või midagi nagu ei. Kõik räägivad. Ei, täiesti norm asi on. Okay. Käras küll. Ma isegi vist nagu ei viitsinud päris lõpul. Wow. Ma ei tea, see ei olnud nii hea. Ragnar, sa Foundationit oled vaadanud? Ei ole veel. Mm, ole mingi 3-4 episoodi väljas. Sest... Nüüd saaks vist 5 juba? Jah. Ma vist ootan hooaja ära. Ma olen palju lihtsam niimoodi vaadata, et ma ei pea ootama nädala aega iga episoodi järel. Aga ma olen aru saanud, et see on väga hea. Jah, see on hea. Väga hea. See on see, et mõni pärl kukub ka Apple TV-sse. Apple TV-s on palju pärle. Siia näiteks, Jason Momoa ja Dave Bautista. Mm-hmm, jah, see on. Nii fucking brutal lihtsalt, see on nii tore vaadata mõni kõrd. Teid lasa muidugi. Nagu inimesed on need sajandid elanud pimedatena. Ja pimedate ühiskond on nekinud. Ja siis seal sünnivad kaks last, kes on nägijad. Ja see muudab kõike. Oh, nagu Eesti. Jah. Kaks nägijad, siis see on nüüd kohe. Teed lasta samamoodi. Allan just mainis, on tässi nii seriaal. Ongi nii, jah. See on hea kraami. Õnneks ei ole kallis ka, et selles suhtes Netflixile näiteks kõrvale võtta ei ole siuke väga hull. Ja kui mujalt midagi vaadata pole, et Amazon Prime videos ei ole midagi vaadata. Sest kõik see on korduv, mis on nagu mujal. Piratav. Seda ka, mitte, et Apple TV asjad ei oleks. The Boys tegelikult on Amazonis jahtasub. Midagi, see on väga hea seriaal. Disney Plus veel tahaks. Disney Plus peab järgmise aastal tuleb, jah. Uuel aastal. Ja HBO Max pidi ka tulema. Palju rohkem võimalus enda raha raisata. Absoluutselt. Netflix Midnight Mass. Vaatsin ära. Nice. Mis see on? Mike Flanagani uus seriaal. Sama vend, kes tegi selle Bly Manori, Dr. Sleepy, Haunting of Hill House'i, Hushi ja edasi. Väga... Scary. Mm-hmm. Aga väga hea. No, vaatsid ära? Jah. Vaat, on väga, väga hea. Mingi moment nagu mul oli see, et see on nii märgiline. See on nagu mingi sümboleid ja märke täis ja nagu ma mingi paandunud nagu mitte usklikuna. Ma olen nagu, mida see tähendab? Mingi vend hakkas kuskilt tulema ja siis see on mingi profet. Kes see Jeesus on? Eeg siis ühesõnaga, sa oled tüüpiline eestlane. Aga tegelikult oli tuus. Kus on Taara? Tegelikult oli päris. Aga ta ei olnud nii originaal Taara. Kui ma arvasin. Esimesed episoodid nagu mängisid sellega. See, kus ta nägi seda tüdrukut. See oli kõige hirmsam. See oli ehmatav. See ma nagu olin korral. Aga teise episoodi lõpp oli ka umbes nii, et see on... Aga ta nagu ületas selle hirmu tekitamise künnise päris kiiresti. Sa tuled mu juurde. Aga ta on üllatav. Ärge midagi lugege selle kohta. Mulle spoilerdati, ma olin esimeses kaks episoodi näinud ja mulle spoilerdati kolmas ära. Oh no! Ei. Mulle öeldi ära, nagu, mis on. Ja ma olin väga pettunud. Kuigi ma olin... teadlik, või noh, sisimest ma teadsin, et see on see, mis seal toimub, aga ärge kuskid lugege, kui tahate vaatama hakata. Ei, see on good stuff. Jah, tõesti. Teate, mis veel on good stuff? Tänane episood, mis nüüd saab kohe läbi. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. See läbisaamine on kurb asi, aga või õudne asi. Aga päris õudne. Päris õudne. Tšau.